Asina aki nos ta yama bo un bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta 20 di november, Dia Internacional di Derechonan di Mucha. Pa nos ta un placer, den nomber di Smith Dollars Coffee, nos asina aki brinda y desea bo un bon siman. Brinda cu nos, pasobra esaki ta e momento mas dushi, anto cu un tempo sumamente dushi cu tin den curso di dia di awe. Bon dia, Xiomara, y bon dia. Bon dia. Feliz dia tambe, Bon siman. colega Andrew. Andrew. Bon siman na cada un di bosonan. Hopi bendicion. Un siman completamente nobo. Manera cu Ivana menciona caba, aki rato nos ta bay tin full un edicion dedica na derecho di nos muchanan na aña 1959. Esaki pa proclama a conmemora e dia aki na United Nations tambe y UNESCO a uni hunto pa asina aki haci un dia no solamente pa recorda mundo completo cu muchanan tin derecho pero pa proteha nan y scucha nan cu nan tin un voz. Feliz mainta, Andrew. Bon dia, Xiomara. Bon dia, Ivan. Feliz siman na tur televidente, mas ku klaru pabia na tur esnan kumpliendo aña awe, 20 di novèmber, riba Dia Internashonal di Mucha. Ke men, si bo a nase awe, desde semper bo ta mucha. Asta na bo 60 aña ainda bo ta Ainda mucha, bo ta bo mucha. ta selebrá bo dia. Ke men, bo mester haya dòbel regalo. Aunke ta difísil si, pasobra ora bo hasi aña riba Pasko, Bo ta haya bo ta dòbel. haya dòbel. I si bo ta hasi aña promé di siman. yanüari, nan ta duna bo bon aña, nan ta duna bo pabien. Na, juist. Ta dianan difísil. Dianan difísil pa hasi aña. I Un dianan siman manera promé di tambe. Xiomara tambe ta difísil. Pasobra nan ta bisa bo wara shete dia bo ta haya bo regalo di Pasku. Sí. Òf nan ta bisa bo ku ainda e bonus no a pasa. Sí, klaro, tambe tin. Tambe tin. Des manera nos nos ta kompartí e mesun problemanan. Nos ta den e dieseis, den e diesshete, Abo tambe ta diesocho. den meu Den meu mitad crisis. luna e ta e E ta un bon crisis. dianan pa hasi aña segun mi ta 23, 25. 24, 30. Sí, sí, Te nan sí, ta bon sí, dia sí, pa sí, hasi aña. sí. Definitivamente. A mi tambe ta kai net atras. Ora. Ah, no, bo No. tambe ta net niet. Net falta 3 dia. Anto pió, pasobra net skol a kuminsá, dus e budget a bai full. Plaka fayit, no tin plaka. No a resta muchu dje Exacto. budget di juli, dus pober Ivan Augustus Ni un ta. pida bolo, Ivan. Ni pida bolo. Ata nos ki promé di skol Ivan ta yega mas di aña. E mesun trit ke ta haya di trit di skol, e doe esei di trit tambe. E ta berdad, no te bota mucho di eerste, tweede klas. E prome hende ta hasi aña den klas. Semper tabata. Anto bo tin ku bin ke donut. Bo tin ku bin ke donut. Bon, ya e tempo di E donut. tempo di donut. Tempo di donut ta existi. No, Jesus. Jesus. E tempo ei segun mi nan ta traha, nan ta traha na e sako di mangel. Sako di ei, no? mangel, si. Nan ta regala mucho na e tempo na aya. Dus si tini, pasobra ta. Baki juice. Ama bai, ama bai Tarsis College bani Elmar. E ta Tarsis College. Ante tempo e ta tin refreskeria Italia. Ok. Na eskina. Tiki bana. Ba nase? No, pero e refreskeria ta ta tei te ultimo. Si, anto ei nan sta kumpra, no ta trese skol. Pastechi. Pastechi, un kòkè. A mi ta mucha, shownan. Anto ku bo bòter di Oso Grip, bòt chikito di grapèt. Ok, grapèt, si. Fanta. Anto merdia esaki ta tin un dia di lechi. Gobierno in sentí ku tur skol ta haya lechi. Anto bo ta ta haya sakonan di lechi. Nada, nada dushi. Nada dushi. Mi tambe ta ta waranda uitkom di esei. Nada dushi. Nos tur ta ta, nos tur ta bin ku tiki, e tempu ta Milo. E bleki berde di chocolate. Abo tira un tiki den dje. Tiki tira tiki smaak no. Tiki smaak. Jesus. Pero ya, esei ta goeie oude tijden. Abo, hende ki awe ta dia di mucha. Pero Ivan, na mi duna bo man pasobra nan no ta duna bo man por ta, pero pabien ainda riba dia di hende homber ayera, pabien na Trevor, pabien na nos meneer tambe na, pabien na mi tata Leo, na tur colega tambe no, nos ta hopi hende homber trahando den Telaruba, masha hopi mes. I esunnan ku ta traha e warda di wikènt tambe ta hende hòmber. Esei, ayer tabatin koleganan hende hòmber ku a traha duru. Dus, manera semper nos ta perform den momentonan krusial di un kompania. Ami no ta bisa nada. Mi ta laga boso have your day. Ayer tabata nos dia, ya ku ta dia, ya ku tin ora nan ta yama nos mucha tambe Trevor, awe tambe ta nos dia. Dos dia Dus nos ta selebrá dos dia. Dos dia hende hòmbernan ta selebrá, dus ayera ku awe. Imposibel. Imposibel? Dikon? Imposibel. Dikon? P'esei e ora ta bisa boso grow up. Ata? Wak? Ah! No. Ai no. Bo ta mira? E pala kai, e pala kai. Ah, bo ta mira, pero awe riba di mucha, Ivan, bo tin informashon bo Sí, por sierto, manera semper e e instancia manera brandweer, ambulans, Kustwacht, polis, nan tur tin nan paseo di héroenan. Sí. Y obviamente na e momento aki nan ta na Sander Bogart, school di Sander Bogart. Laga mi wak un rato sin bril. Pasa nos ke banda. Corrado Coronel. Conrado Coronel, School Preparatorio Nos Paraíso. Nan ta bai de skakel, mas o menos den kare di dies ora y mei, kuarto pa diesun. School Preparatorio Washington, Jacinta Kleuterschool, International School y mester tene cuenta cu tin delay. Pero esey ta pues e scolnan, shete scol nan lo ta pasando pa asina ki cu e sirena esnan riba caminda tene cuenta cu esey. Nan ta dal un baile, si, baile. Si, si. Hopi great, hopi great. Tur aña nan ta haci algo. Si, awor mi tata wak e Korps Politie, nos tambe di Telaruba ta hunto cu nan, pero Korps Politie a bay live. Nan ta wak e coleganan di e sector. Bailando p'e muchanan. Hopi great. Masha, masha great mes. Sigur un pabien ta bai na tur esnan ku durante añasnan ya kaba ta bin ta organisá. Segun mi ta personal di IMSAN di ambulans ta A kuminsá kuné. Si, a IMSAN, si. Si, tòg? Ana a kuminsá kuné. Señor Hoek. Aha, Liberato. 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 Saludos p'el tambe awe pasobra mai ayera tempran el a manda schedule pa tur hende wak unda tur a tabata ei. Anto esei ta algo hopi great pasobra wak ta dia di mucha, muchanan tambe tin ku gosa desde promé lèsuur òf ya Sander Bo School Sander Boogaard ta esun ku ta haye den su promé lèsuur, e otronan ta haye den un otro time frame, den e siguiente time frame ku ta bai bini nos dilanti. Dus Total mil seishent mucha ku lo haña oportunidat di wak disfrutá un tiki di esaki. Disfrutá di wak e superhéroenan. Mi ta No, no, na Telaruba tin hopi superhéroe. Nos tin hopi superhéroe kaba na Telaruba. Ata mira ki ata Ta bisa bo ta super ata super Ivan ki bo ta kere ta wega. Mi ta bisa bo ta nos ki pero tambe den fin di siman Xiomara den fin di siman ta ta tin hopi hopi locual a bin ta sosode caba durante preparacionnan y djasabra nos por a Miss Universe tambe e na den salanan di cas y un hende no a wak nada otro no si bo no a bay beach tennis bo tin cu wak Miss Universe. Y Un di dos. Miss Universe tabata Y sumamente Facebook bunita. tabata completamente yen Un di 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 dos. pronosticonan. Mi ta bisa bo, ni pronostico di tempo nan ta duna dje tanto ey cu cu loke ta Miss Universe. Esey, esey, esey. No, esey ta cay afo. Esey Esey, a esey, esey esey. anto. Esey, esey, Tabata esey. hopi bon, pero Na ta fi- ta na un final eleccion. Nicaragua a sali. Nicaragua. Bunita mucho muhe. Bunita mucho muhe, bunita Pero bo sa presenta, loke mi tata. mi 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 a haya hopi falta e aña aki wak. Bo ta wak tambe e cambio di e maneho di Miss Universe cu su reglanan nobo, no ta discuti riba esey, pero loke si m'a haya falta y m'a wak cu e aña aki nan no a enfoca riba e reinanan cu hopi bes nan ta puntra of nan ta wak kico nan background ta educacional. Anto si bo wak bon casi niuno ta tin estudio. Esey a esey a val mi hopi teken, anto mi a bisa, wow, den otro añanan bo ta wak un ta abogado, un ta kico, E aña aki casi no ta tin e reinanan cu bo ta wak cu nan tin niun titulo, dus nan no di papia riba loke ta nan nan studie, semper nan ta haci trabaonan comunitario etcetera, pero e biaha aki bo no ta tende niun tin un bachelor, un masters, nada, anto mi di wow. Ohala nan bai bek nan busca muchanan libera bunita, hende muher bunita, pero tambe bon educa, esey esey pa mi ta ta algo hopi importante aparte tur otro cambionan cu nan ta tin. Esun di Nepal ta diferente. Nepal ta plus size, cual ami ta kere cu ta algo na su lugar. Mi ta mi ta full pro pa esaki pasobra tur e e mensahe cu el a manda tambe ta cu tur hende muhe, doesn't matter e size cu bo ta, shape cu bo ta, bo ta bunita pa den y pafó. El a conta un poco si di su storia tambe cu e ta ta worde hopi gebullying, anto e ta ta hopi e ta ta pensa riba suicidio pasobra e no ta ta acepta su mes door di su size. Antes ey a trece un mensahe tambe dilanti cu bo mester stima bo mes doesn't matter ki size bo ta y no pa bo fit in un comunidad bo mester ta small of extra small. Antes ey mi haya great cu por ta e cambio ey ta ta bon. Ta tin otro cambio, mi opinion personal, no di tur hende, pero mi ta haya cu no ta tur cambio ta ta na su lugar si den e certamennan. Esey ta un opinion cu mi ta kere hopi hende a bin ta ilustra caba tambe riba Facebook. Pero continuando cu fin di siman, djadomingo ayera tambe, E homber santo a yega Aruba, Sí. pasobra ayera ta tin un parada masha largo mes cantidad di hende, pasobra Aruba ta gusta sali pa cualkier fiesta. Ba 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 bai Ah, mi bai. Ba busca regalo? Ba haya regalo? Claro, mi bai. Ok. Ami ta bai pa cualkier momento di fiesta, mi ta bai. Des mi a bai tambe. Posible. Mi a bai, mi a para na banda, prepa, e ta e ta un pre-carnaval. Bo ta sinta na banda. Anto manera pensa ku ta un karnaval ta bin pasa bo dilanti, pero despues ya ta un karnaval di piches ku sint, anto e muchanan kontento, awendia bo mesa nan no ta spanta e muchanan mas, awendia ta hopi mas Mangel, saka potret, Baila. Baila. E ta algo leuk, sigur despues nan a bai na Renaissance y nan nan a hasi un evento grandi pa e muchanan. Ya na caminda tambe pa awe cu ta dia di mucha. Djasabra tambe mi a bai pa noticia na Carnival Village, tambe ta tin locual ta trata. Den nomber dje dia di awe, Dia Internacional di Mucha, ta tin un evento caminda nan ta pasa riba tur e derechonan di mucha, cual ta un cantidad di 44 derecho, segun mi no ta hera, of ta 42. Entonces nan a pasa haci un parada, un marcha cu tur e derechonan cu e muchanan tin. Entonces esey tambe lo ta den noticia awe nochi. Un noticia mas cu nos tin pa awe prome cu nos bay pa historia, tambe esaki tambe ta un historia, no? Riba un dia manera awe, nos colega Andrew a subi canal di television. Así? Bo ta kòrda? Konta nos e storia. Mi ta kòrda ku mi a subi e kanal. Mi tata mi a traha kinan por lo menos ku mi tata trahando en bèrdat. E e tempu ei mi a traha pa Telaruba sin wòrdu pagá. Anto mi a hasié mi mishon pa wòrdu pagá un dia. Dus mi a hasié en bèrdat mi a traha hasi un programa di deporte. Ora ain ketu bai ta mi trabou na Telaruba pero e tempu ei en bèrdat ta un inisiativa di E esei ta ta Telaruba bieu si, no? Nos no e Telaruba ku ta kai bou dje formato di Seitar, esei ta e Telaruba promé. Mas ku klaro, e ta ta un eksperensia úniko, bo tin hopi mucha trahando aki den, huntu ku bo, bo ta hasi programa, bo ta hasi entrevista, ante tempu ta Carmichael Bikker aki ta yuda bo. Dus e ta ta un eksperensia úniko ku hopefully un dia bèk Un un muchanan por tin e mesun pasion di wak un canal di television y tin gana di traha na dje pasobra esey ta esey ta loke ami ta tin. Tin gobierno a pone programa muchanan tambe drentando medionan di comunicacion. Si si si. E programa mi ta kere cu ta importante. E ta un programa hopi bon educacional pasobra bo tin cu ey esaki ta un un trabou cu mester tin hopi pasion pa haci y mi ta kere a mi a worde inculca pa Tin pasion pa media, dus ata mi kinan para ta ta hasi loke mi ta gusta. Alright. Nada mas? Nada, nada. Weekend ta ta bon. Djaluna ta miho. Prome ku nos bai San Domingo, no? San Domingo haña un sota di awa. Nos a djabièrnè nos a anuncia e tempu. Tabata un sistema ku a haña number so, 22. Tabata algu hopi chikitu, pero hopi awa. Hopi awa i e isla di Santo Domingo, Jamaica, tur e lugarnan. A haña un solo di awa y despues di nan e tempo a kibra tambe. Era, pero ya el a haci su daño caba si e ora. Ok, nos ta cla, laga nos cuminsa riba un dia manera awe den historia, nos a compila algun informacion interesante. Un di nan ta e storia un tiki di Tula, pasobra riba un dia manera awe Tula a pidi e tempo ey Shon Lodewijk pa pidi pa djadomingonan ta liber y informacionnan cu mas o menos nan a haya cu tur esclavo na Corsou, tur esclavo a keda asina aki cu no ta traha riba djadomingo. Pero esey a keda un noticia un poco cu no ta asina mucho confirma di esaki, pero nos a traha un historia di esaki y awe tambe naturalmente dunando honor na Dia Internacional di Derechonan di Mucha. Laga nos wak un rato riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta na e di 20 dia di novèmber. Riba un dia manera awe den historia, nos ta pone atenshon riba introdukshon di e lus oranje òf hel den lus di tráfiko. Awe ta Dia Internashonal di Derecho di Mucha i den siglo diesocho esklabonan na Kòrsou mag di tin un dia liber riba diadomingo. Sera konosí ku loke a pasa awe den historia. Miéntras e lei di sklabitut a keda prolongá durante un tempu ku katibunan tabata ainda legal den e kolonia hulandes, dia diesshete di ougùstùs 1795, Tula ta nenga di bai traha i huntu kuné un otro katibu, Karpata, Nan ta liderá mas o ménos un kuarenta pa sinkuenta otro katibo pa bai serka e doño di e plantashon di knip situá na banda bou, Casper Lodewijk van Utrecht, pa pidi libertat, loke nan tabata kere ku nan tin derecho riba dje. Casper van Utrecht ta skirbi un karta kòrtiku pa informá gobernador Johannes de Veer, bisando ku su katibo a bin serka dje i ta nenga pa hasi trabou públiko. Mi no sa kiko mas su intenshonnan ta. Su siguiente dia, gobernador ta manda un forsa militar chikito pa Banda Bou, miéntras ariba e kaminda entre Banda Bou pa Willemstad tambe a pone guardia. Tula i Karpata ta keda traisioná dia diesnuebe di sèptèmber pa un otro katibu i tumá komo prisionero kaminda nan a keda torturá públikamente te na un morto kruel dia tres di òktober. E ehekushon di Tula i Karpata a tuma lugar na e ref na e kosta zùit di Otrabanda kaminda awe for di diesnuebe nobenta i ocho tin un monumento na honor di e rebelion ku a kuminsá dia diesshete di ògùstùs 1795, liderá pa Tula den su lucha pa libertat. Segun informashonnan di historia, riba un dia manera awe na 1795, e gobièrnu di Kòrsou, un kolonia hulandes, pa medio di un lei a prohibí trabounan di esklavo tuma lugar riba diadomingo. Sin embargo, ta un informashon ku mi no a logra haña konfirmashon ku esaki tabata e dia eksakto. Pero sí ta importante ku e era di sklavitut na Kòrsou a hunga un ròl sumamente importante komo un trampolin pa e negoshi transatlántiko di esklavonan i e WIC, esta e kompania West India, den historia. Garrett Morgan tabata un prominente inventor afroamericano y un lider den comunidad. Aunke prome señal di trafico a keda instala na London na aña 1868, e señal di trafico di Morgan tabata un innovacion. Morgan a bin na idea despues cu el a mira un accidente grave na un cruzada cu supuestamente mester tabata regla. Introduccion di e di tres posicion, tambe manera nos conoce awendia como e luz geel of oraño, hunto cu e posicion existente di stop and go, a mehora e regulacion di e movecion di e vehiculonan na cruzadanan pa trece mas seguridad. E posicion aki a duna chauffeurnan suficiente tempo pa para prome cu nan tin chens pa cruza atrobe. Riba un dia manera awe na 1923, Morgan ta ricibi patent mericano pa un palo den forma di un T cu tres posicion di señal di trafico, cu despues el a bende e derechonan di su invencion na General Electric pa 40,000 dollar, cu awendia tin un balor di 620,000 dollar. Kendenan na 1926 a introduci e color geel of oranje na nan existente produccion di luz di trafico cu tabata solamente luz berde y cora. We are kids demanding our rights. We are just kids. But we demand to be heard. Lidernan mundial durante Asamblea General di Nacionnan Uni a haci un compromiso historico pa bienestar di mucha door di adopta e Convencion di Nacionnan Uni riba Derechonan di Mucha riba un dia manera awe na 1989. E acuerdo internacional aki ta enfatisa e derechonan fundamental di mucha y hoben bou di 18 aña di edad, incluyendo e derecho riba educacion, cuido di salud y proteccion contra violencia y explotacion. E convencion a keda ratifica pa 196 pais, loke ta haci cu e tratado di derecho humano cu mas hende a ratifica den historia. Esaki a yuda cambia bida di muchanan rond mundo. Sin embargo, no ta tur mucha por disfruta di nan infancia manera mester ta. Ta nos responsabilidad como e generacion actual pa exigi cu lidernan di gobierno, negoshi y comunidad cumpli cu nan compromiso y tuma accion inmediato pa derechonan di mucha. Nan mester compromete nan mes pa garantisa cu tur mucha tin acceso na tur derecho. nos ta inicia di bia cu nos prome informe. E tema di derecho di autor ta sigui te topico riba medionan social y como tambe na nos hermana isla Corsou. Nos coleganan di Tele Curaçao hiba un entrevista cu Gibi Doran, cu ta entre otro artista y tambe ta den e mundo di radio. Su persona ta indica di no ta di acuerdo pa bini cu e sistema riba nos islanan, pa cual e ta splica lo siguiente. Un kaso ku kuminsá for aña 2018, mi ta kòrda kaminda nos tur komo un komishon di radionan a reuní huntu pa asina por a papia tokante di e kaso aki. Kiko ta pasa? Ami mi por papia na tur dos banda, tantu na e banda di outor komo e banda di kabes di radio. Den e kaso aki mi ta bisa, oke, derechi di outor riba paisnan grandi ku nos ta papia di miyones di habitante manera Merka, Hulanda etcetera ok e ta te dun pero un pais manera Kòrsou di apenas 150 mil hende kaminda nos tur sa ku radionan ta di chiripa, nan ta tene kabes riba awa, ta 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 net bo ta break even pagando tur salario i asta kai den rood despues pasobra ta asina e ta funshonando riba nos pais awor aki den un merkado, den un situashon finansiero ku no ta esun di kanta makamba awor aki ekonomikamente laga nos tur sa mundialmente. Anto awor aki bo ta bin lansa e fenomenal kobramentu di derechi di outor aki ku mi ta kere le ta funesto pa tur radio na Kòrsou. Ta no ta papiando di un montante di 3000 florin pa luna. Mi ta kere ku un radio lo por bai sobreviví pagando e suma aki tur luna di 3000 florin. Pa loke ta trata outor, mi tin ku bisa bo mooi weliswaar, pasobra mi tambe tin outor i mi piesanan ta zona konstantemente na tur radio. Mi ta miembro di Buma Stemra aya na Hulanda. Pues, atrobe mi ta bisa si ta pa un merkado grandi manera Hulanda, Merka, etcetera, merkadonan grandi di miyones di hende, e ta ta dun. Pero na un merkado kòrtiku, semper nos sistema tabata kinan geven en nemen. Pues e radio ta promové mi produkto, for di e promovementu di e produkto, ku e produkto bira popular, ami ta haña presentashon, do via dje presentashonnan mi ta en loke mi a mi mi plaka. Dus I e propagandanan ku ta keda hasi tambe p'e fiestanan ku e banda ta haña. Eksaktamente, esei ta nos sistema semper di traha amikalmente i dinámiko akinan ku radio emisoranan. Pues ami si mi bisa komo doño di mi obranan, ami sigur lo ta kontra pa kobra pa mi obranan toka na emisoranan lokal. Atrobe, si ta data di paisnan grandi afó manera na Hulanda, hopi be m'a risibí sèn di derecho di outor di Hulanda etcetera, e ta dun, pero di Kòrsou ami en todo kaso por papia di mi obranan pasobra di Kòprou no por bai kobra na nòmber di mi obranan, ta mi ta doño mi obranan. Na nòmber di mi obranan, m'a bisa esei fe bia pasá, mi ta ripitié, Ami sigur lo no kobra merkado lokal pa mi obranan. Durante un konferensia di prensa di Stichting Musica a elaborá riba e situashon ku a sosodé durante konteo di punto den último dia di Soca Pre-Finals, kaminda tres persona a haña e mesun kantidat di punto. Presidente di Stichting Musica Edwina Werleman ta elaborá mas riba e kaso aki i tambe kuantu partisipante lo partisipá dia 27 di yanüari 2024. Na final di e cuatro anochinan e resultado di Soca Pre-Finals a wordo anuncia alrededor di 10:45 am. Tin gana di bisa marduga. Na unda nos a anuncia 15 finalista den categoria di Groovy y 25 den categoria di Power. Manera ta custumber, den e dianan cu a sigui nos a pasa pa un analisis di e resultado completo, algo cu nos ta haci na final di tur e añanan. Di cada participante cu preparacionnan di nan scoring sheetsnan individualmente. Aki ta unda nos presidente di hurado, señor John Hassel, a ripara cu tin un empate den e categoria di Power. Netamente riba e posicion 25. Un total di tres cantante a score e mesun cantidad di punto. Exactamente mesun cantidad pa e di 25 posicion di categoria Power. Pa e motibo ey, awe, nos ta sinta hunto, paso nos a yama e rueda di prensa aki, pa anuncia cu un hopi gran placer cu nos lo laga tur tres participante cu tur derecho pasa pa e Soca Finals. Y esaki ta un gran noticia. Esaki ta nifica cu e total di 42 Soca Lo kompetí riba djasabra 27 di yanüari 2024, di kual 27 den kategoria Power i 15 den kategoria Groovy. I resientemente organisashon di Britannia a boutisá nan uniform den kategoria di honor i komo tambe damas. Tambe durante e evento aki muchanan a haya un charla for di Trent Shelton, un eks profeshonal den e deporte di futbòl amerikano. Eddie Berg di SV Britannia i tambe un mayor ta elaborá mas riba e boutismo di uniform i e charla di Trent Shelton. Awe nochi nos ta un okashon spesial unda ku nos ta bai batisá uniform di damasnan i di kabayero. Anto e ta un anochi spesial pa nos i tambe huntu ku nos sponsornan ku ta ya nos forsa pa nos por yega na nos materialnan, uniformnan, etcetera, etcetera. I awe nochi un anochi grandi pa e ekipo di Britannia. Bon, deporte en general ta importante, ban bisa pa bo físiko, mentalmente tambe. I manera nos ta wak aña pa aña tin mas muchu muhé ku a kuminsá hunga futbòl. Nos a kuminsá ku un ekipo, lokual nos a yama Open Class. Awor aki nos tin un ekipo di Muchu hende di 13, 14 te ku 17 aña i nos tin bastante interes pa muchu muhé i kampionato a kaba di kuminsá i nos ke gradisí nos sponsornan pa apoyá nos ku nos ta kla pa kampionato. Bon, muchu muhénan òf muchunan hòmbernan yòn ku ke join Britannia por tuma kontakto ku nos, bo bin na vèlt i Asi di forma ei nos ta kombersá wak kiko ta posibel den e divishonnan ku ta ku tin lugá ainda. Pero lokual ta muchu muhé, sigur sigur ta un divishon ku ta kresiendo masha hopi mes i nos ta kontento ku esei. Awe nos ta tin ku nos akinan presente Trent Shelton ku ta un former NFL player. E ta hopi konosí, el a skirbi buki, e ta un motivational speaker i e ta eigenlijk duna hopi presentashonnan. Dus eigenlijk motivá personanan, pone nan mas konsiente di e puntonan, aspektonan ku ta asina importante den un hende su bida. Sa e parti di karakter, e parti di self-worth ku bo ta duna balor na bo mes. I tambe den e mundo di deporte, kon bo sa importante e ta pa bo eigenlijk Bo soñonan ta grandi, anto pa bo bai pa esei semper. Dus e ta na Aruba pa casualidad, pasobra e ta bin pa un evento. Aruba Tourism Authority a invit'é pa un evento mayan pa otro hobennan, studiantenan cu ta den mundo di eigenlijk cu nan ta studiando e parti di turismo. Y e motibo ei e ta na Aruba, pa mayan e tin un. Ya eigenlijk un evento dedica na e otro muchanan, studiantenan, y mi a pidié carecidamente si lo por ta presente awe pa toch hiba un palabra pa e muchanan di Bretaña y si, nos ta hopi contento cu el a acepta esey, anto el a hiba palabra e ora awe nochi tambe na Bretaña. I den fin di siman kumsa sinti ambiente di Pascua rond di Aruba ku dekorashon, gaita i aktividatnan. Manera dekorashonnan di retondanan. Nos kompania nashonal Setar a organisá un aktividat di sendementu di lus na retonda di Sero Blanco, komo tambe Web Aruba NV a prepará pa vários dia kasitanan, un sneuman grandi, slei di Santa Claus i hopi mas pa nan sendementu di lus na e retonda di Kibaima i dilanti di establesimentu di web situá aki mes na Balashi. Disfrutá di e siguiente imágennan. I televidente, promé ku nos konkluí ku Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos lokual ta trata e situashon di tempu pa awe 20 di novèmber. Meteo ta informa nos awe djaluna 20 di november ta falta 10 dia mas pa oficialmente e temporada di organ vence y na e momento aki na e parti pariba di nos posicion geografico, esta nos region di Lama Caribe, ni Lama Atlantico no tin ningun depresion tropical den desaroyo. Biniendo bek mas serka loke ta válido pa nos dushi isla, tin un disturbio den e parti sentral di Karibe ku ta tresiendo hopi humedat den nos region. Esaki ta duna chèns pa naturalesa produsí mas nubia i ta duna nos chèns pa yobida i por ta fuerte i kousa molèster i tambe mester kòrda ku por tin chèns pa aktividat di lamper ku strena. Segun e sistema di satélite modelo merikano, nos por nota di esaki awe den oranan di awe djaluna mainta, ta mustra pa mas o ménos dos or di e tardi despues di e tempu lo keda basta nublá. E tempu di mañan djamars lo keda práktikamente meskos durante e dia i por spera yobida despues di nuebe or di anochi. Kondishon di lamá den e área pasùit di nos kosta. Lamá ta trankil te moderá. Kondishon na kosta pabou den e área di nos hotèlnan grandi te rònt di Westpunt, lamá ta generalmente moderá ku olanan entre tres ku sinku pia. Meteo tin un aviso pa operadornan di bote chikitu pa no aventurá serka di yobida fuerte òf áreanan ku tin aktividat den di lamper, ya ku lamá por bira un poko mas bruto. I mester tene kuenta ku ta bai tin òf lo hasi uso di bichnan. Esnan ku ta hasiendo uso di bichnan pa ta na alerta pasobra labaderanan ainda ta aktivo i lamá ta poko bruto. Biento ta swak, e ta varia for di diferente direkshon pa e dos dianan aki, for di ku forsa entre sinku pa dieseis kilometer pa ora. Tin momento ku tin chèns ku nos por tuma nota ku avionnan lo baha direkshon kontrario. Solo ta baha awe seis ora i diesun, e ta sali bèk Miami hinta kontento kontento 20 pa shete. Ku esaki nos a sera nos mainta informativo. Awe un dia spesial dediká na derechonan di nos mucha. E siguiente espasio ta kuminsá djis aki den Nos Mainta. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta uno fásil pa operá i ta limpia muraya, flur i bentananan tur limpi limpi na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo portmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa acompaña nos y awe un edicion especial. Danki na Telefon pa Hubentud cu ta haci esaki awe pa hopi aña. Den cooperativa cu nos ta traha cu Telefon pa Hubentud, vooral un dia manera awe cu nos ta dedica na derecho di nos muchanan y tambe pa refleha e tema e aña aki cu cada pais ta reflexiona y ta para keto riba dje, ta importante pa nos combersa cu James awe mainta tempran pa asina nos haisa un tiki mas tambe di e gran empeño ku nan tini pa asina aki rekonosé, duna, protehá i motivá nos muchanan den tur sentido, pero pa mas ku 20 aña na Aruba, un telefon ku a sa di ta e horea, e guia i asta e konsehero di nos muchanan i hóbennan aki na Aruba. James, danki pa kompañá mi. Awe ta un dia grandi pa bosonan. Danki pa e produkshon di Awe Mainta tambe ku bosonan. Sherwin, sigur nos ke duna un danki ku a hasi esaki tambe den koperashon nos ta sepa hopi aña. Sigur. Masha danki mes Shomara. Mi ta kere semper ta un dia ku nos a sinta warda yega 20 di novèmber. Dos rason. E promé rason naturlik ta Dia Internashonal di loke ta derecho di mucha ku ta simanmente importante paso na momento ku e mucha tin su derecho e por desaroyá tur su talento, tur su kapasidat i ta mayan e persona ku e ke ta den bida. I di otro banda tambe ta 24 aña pasá ku e promé biaha un mucha na Aruba lanta e telefon, el a marka un trisun, anto el a haña e servisio, el a haña ayudo, e sosten. So nos ta asina kontento i mi tin ku bisa nos ta asina agradesido na Telaruba i tambe nos mainta pa e parti ku ta mira e importansia di su ròl den impakto di e komunidat. Nos mainta sigur ta drag bij na loke ta informá e mayor, e adulto, kiko ta e impakto ku su edukashon mira pa nos muchanan. Kòrda nos ta bibando awor aki den tempu ku nos ta bisa nos tur tin ku yuda famianan ku por ta dor di trabou, no por ta ei tur ora pa nan yunan. No, nos tur komo adulto tin ku zòrg pa esaki i nos mainta, sigur awe mainta ta esun ku ta zòrg pa e mayor por ta informá di kiko tur ta andando, kiko tur ta pasando i kon e por yuda den tur esaki. I pa muchanan tambe, nan sa ku nan tin derecho, nan tin un vos i ku no solamente 24 aña pasá e promé muchanan a kuminsá hasi uso di e servisio akinan di Telefon pa Hubentut, pero tambe di e servisio di tin un hende, un adulto, un profeshonal ku ta skucha nan i guia nan den kualkier momento, na momento ku kisas no tin ningun adulto, ningun mayor serka, Telefon pa Hubentut tabata guia pa nan i esei ta algu di aplaudí di bosonan di 24 aña largu ta hasiendo esaki, James, ku tur boso profeshonalnan, ku tur lokual ku ta parti konsientisashon i ami ta kere hopi den traha den prevenshon. Korekto. Esei ta algu nos ta kier den dje i bo ta mira ku aña tur e servisionan keda krese. Nos sa ku ta importante ku bo ta purba di evitá ku e ta tuma lugar. Enkele ku nos ta bisa ta purbando di evitá ku nan tin ku yama nos mes. Anto esaki ta e motibu pakiko tur bo servisionan a krese. Banda di telefon awor aki e sistema di chat, e sistema di email, e sistema di website ku nan por haña e informashon preventivo aki. Despues di seis or ku e telefon a sera, pero tambe e un tresun outreach ku nos ta den skolnan, den club deportivo, den padvinderij. Esaki ta zòrg ku nos tin yearly un reach di un 9000 personanan ku nos ta hibando informashon preventivo aki. Por asina ki bo ta evitá pa bisa manera ku problemanan ta ser okashoná. Anto asina ki bo ta keda hiba informashon i nos ta asina kontento di por hasi esaki. Mi ta bisa semper nos tin un drijfveer i loke ta move nos eigenlijk ta nos mucha i nos hobennan. I sigur si bo mira ku aña pasá nos ta bai mas leu ku solamente Aruba, ta mustra bo ku nos ta mirando mas leu ku solamente e muchanan di Aruba, nos ta mirando gewoon e mucha i nos kier pa su desaroyo por lanta den un ambiente mas safe ku ta posibel i manera mi a bisa pa e por desaroyá su mes mas mihó ku ta posibel. Kiko ta enfoke aña aki riba nivel internashonal di derecho di nos muchanan? Internashonalmente nos ta partner den e kaso aki ku Child Helpline International, bañamente nos moederorganisatie. Nos ta parando ketu riba Children in Times of Crisis. Nos ta bibando den tempunan di krisis. Nos ta sali por ehèmpel di loke ta un pandemia di Covid 19. Sigui pa esei nos ta haña nos ku wereldwijd diferente oorlognan ku ta tuma lugá. Esaki ta sòrg tambe pa loke ku ta e energy crisis. No lubida loke ta e climate change ku ta tumando lugar. Hopi bia nos por pensa ku nan ta leu di nos kama, nan ta leu di Aruba, nos ta un pais chikito en dergelike. Tur crisis tin impacto i e promenan ku ta sufri hopi bia ta e mucha. E e e konsentrashon di adulto hopi bia ta dirigí mas tantu n'e momento ei pa solushoná problemanan i lubidando eigenlijk e mucha den esaki. Nos tin nos por kòrda ku un dos aña pasá dor di ta asina kalor na Aruba ta tin skolnan ta sera djesunor, nou e tin impakto natuurlijk riba loke ta edukashon di e mucha. Bo tin ku pensa por ehèmpel no muchu leu i na Sint Maarten por ehèmpel durante di horkan Irma baña bo ku na e momento ei ora ku bo tin un krisis no solamente ku e konsentrashon ta kambia di loke ta e adultonan pero tambe bo ta mira hopi negligensia ta bai tuma lugar na e momento ei. Stress ta bin kuné, violensia por tuma lugar. So hopi bia nos ta mira dor di un crisis esey ta pone cu e mucha ta esun cu hopi bia por bay sufri. Un crisis por haci impacto hopi grandi y tuurlijk tambe riba loke ta full e comunidad pero tambe riba e gobierno natuurlijk. Un gobierno hopi bia tin loke ta su direccion unda ke bay pero un crisis ta zorg tambe cu e tin cu haci ahuste. E ahustenan aki tambe tin un efecto riba e parti financiero di gobierno tambe. Esaki ta pone cu cierto conan cu kier por a haci pa e mucha cu e hoben tambe tin cu schuif na e momento ey. Nou, esaki ta pone cu bo tin cu concentra como organisacion y wak e mas breed cu solamente e problemanan cu ta tuma lugar riba e isla, bo tin cu wak e mas grandi. Pasobra tur loke cu pasa pafo ta mishi cu nos. Nos ta un isla turistico, nos ta un isla cu ta depende hopi di importacion. Esei kier men ku tur loke ku pasa pafó, tur krísis ku por tin, ku ta guera, ku ta mene bisa kiba kaba, climate change, ku ta un mental health issues en dergelike, e tin impakto riba bo pais, e tin impakto atrobe riba e mucha, pasobra hopi bia e mucha ta promé ku ta sufri. Anto James, pa lokual ku ta trata nos leinan, te kon leu a nos ta bon para komo pais Aruba i ku nos tin e leinan aki asina bon, Of nos mester traha riba esakinan ainda pa fortalesé lokual ku nos tin ankrá den nos derechonan konstitushonal? Pues semper ta bon pa keda fortalesé. Aruba tin su propio leinan, banda di esei bo tin tratadonan internashonal ku Aruba ratifiká i ku nos ta kumpli na dje, mi a bisa asina aki. Pero nunka bo ta kla. E mucha di awe no ta e mucha di ayera. Problemanan ku ta tin e tempu ku e tratadonan a bini no ta problemanan di awe. Awe nos ta mirando hopi otro kos tumando lugar. Nos ta mirando nos muchanan ta pasando hopi ora online, ku tur e risikonan ku tin na momento ku nan ta online. Nos ta mirando ku, por ehempel, e agresor ei ku tabata riba Aruba, awor aki dor di online e wereld, hopi bia bo ta mira ta pafó di Aruba, ku ta pone ku bo tin ku bai ahustá, bo tin ku bai wak kiko tur bo por ta hasiendo. Pues awor nos ta papia ku mucha ku hóben i tambe ku mayornan durante diferente proyektonan. Nos ta visualisá ku nan pa nan mes wak den nan edukashon kiko tur ta tumando lugar. Anto mi tin ku bisa mi ta kontentu si di wak ku hopi mayornan ta hopi konsiente di purba di duna nan yunan mas mihó ku nan por. Anto esaki ta hopi importante, bo ta mira por ehèmpel nos muchanan ta bishitando skol, bo ta mirando den e kaso ei mayornan pero tambe gobièrnu ta sòr pa tin edukashon pa e muchanan. Nos muchanan ta kome mainta, nos muchanan a lanta, nan a baña, e parti higiena bo ta mira ku komo famia, komo komunidat, komo pais nos ta kumpliendo na basta tratado internashonal i ta sigura e derecho di muchanan. Pero mi no a bisa kaba, eigenlik nunka nos ta kla pasobra bo kier e mihó pa nan. Bo kier yega na e estado ku e mucha por desaroyá su mes. Mi ta bisa semper, na un pais ku bo tin ku pidi derecho, eigenlijk no tin derecho. Derecho mester ta algu ku bo tin vanzelfsprekend. Bo no mester pidi pa bo derecho. Anto, na momento ku nos yega einan, anto mi ta kere esei ta un kaminda ku nos tur tin ku keda traha na dje, gobièrnu, i gobièrnu no solamente bo tin ku wak ministernan, pero bo tin ku wak gewoon tur organisashon ku ta trahando ku gobièrnu. Nos tur tin ku sigui traha duro pa asina aki nos yega kaminda ku nos mucha tin su derecho vanzelfsprekend sin ku e tin ku pidi pa esaki. Nos ta bon para na e momentonan aki, James? Si mi hasi un komparashon por ehèmpel ku paisnan, so dor di ta miembro di Child Helpline International, nos ta den diskushon konstantemente. Bo ta mira ku hopi lihé tòg bo ta haña bo ku nos kier na momento ku tin un problema purba di los esaki op. Anto mi ta papia full e pais, diferente organisashon. Pero ku nos ta ei kaba kaminda nos mester ta? No. Nos tin ku sigui traha riba esaki, anto esaki ta hopi importante pa nos keda hasié konhuntamente. Nos ta un isla chikito, esei kier men mi ta bisa hopi bia e yu muhé di dos aña ku mi tin, ongetwijfeld e ta bai ta den kontakto ku un mucha, ku un hóben ku a nase awe òf ta nase mañan. Anto esei kier men mi responsabilidat no ta solamente mi yu, mi responsabilidat tambe ta tur mucha hóben akinan na e isla di Aruba. I esei mester ta no solamente pa organisashonnan pero tambe pa loke ta mayornan i ful e komunidat di Aruba. James, por ultimo, kiko tur nos por spera Di telefon pa bo tur despues 24 aña. Nou, hopi kos grandinan ta biniendo. Nos ta bezig for di binti binti kaba preparando e organisashon pa e siguiente bintikuatro añanan. Esaki ke men diferente instrumentonan. Nos sa ku e mucha di awe no ta e mucha di ayera. Nos sa ku nos mucha i hóbennan ta hopi mas online. So banda di tur e servisionan por ehèmpel ku nos ta dunando aktualmente ta bai tin servisionan nobo ku nos ta start kuné otro aña mes kaba. Nos ta trahando ku hopi mas partnernan internashonal tambe pasobra huntu bo ta logra mas hopi tambe. So esaki ta diferente di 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 proyektonan ku ta biniendo. Proyektonan digital por ehèmpel pa ke mucha ke hóben por ta den kontakto ku nos banda di e ora di dos pa seis. Komo miembro di Child Helpline tin un di e policy pillarsnan ku nos ta para na dje ta every time and everywhere. Ku ta bisa bo ku bo mester purba di ta every time and everywhere ku e mucha ke hóben tin mester di bo. Esei kermen bo ta buska diferente instrumentonan pa asina aki bo ta den kontakto ku nan. Nou, e instrumentonan aki nos ta desaroyando nan na momento ke ta klar di mes nos lo divulgá esaki, laga esaki ser konosí na Aruba. Por ehèmpel, si nos mira, nos ta asina kontento di menshoná ku nos wèpsait tambe awor aki tin dos idioma agregá, ku ta idioma di hulandes i tambe idioma di spañó. E wèpsait ántes tabata yama Telefon pa Hubentut punt awe. E persona A ta skibi telefon un manera, e otro persona ta skibi otro manera, hubentut un manera, e otro manera, i un hende yega riba e wèpsait. Ora aki e nòmber di e wèpsait ta un punt awe. E mucha, e hóben ta subi riba e wèpsait despues di seis ora di e tardi, ainda por keda haña informashon preventivo aki. Te ku paso maña mainta na momento ku nos mester den skolnan ku lezing workshop i proyektonan. Esaki ta pone tambe, esaki ta un di e tratadonan ta bisa bo tambe, ku bo mester trata di duna e mucha, e hóben, informashon den su idioma, pa asina aki e por desaroyá su mes mas mihor, pa e por ekspresá su mes mas mihor tambe. Esei ta e motibu ku ora ku nos a kuminsá ku e wèpsait promé e tabata na papiamentu ku ingles i awor aki nos ta bin kuné na spañó i tambe na hulandes. I bo ta mira ku e mucha e hóben ta usando esaki ora ku bo ta den komunikashon ku nan den nan mesun idioma, ta loke ku nan mag di hasi tambe na loke ta e liña di telefòn, e email i e chat, bo ta mira ku nan ta ekspresá nan mes mas mihó, nan ta papia mas di nan sintimentu. Esei ta algu ku nos ta stimulá, ku nos kier. Pasobra na momento ku mucha, ku un hóben ta papia di su sintimentu, pensamentu ku su mayornan primeramente, bo ta stimulando un komunikashon saludabel na kas. Asina aki e mayornan por komprendé mas mihor i asina aki nan por buska e ayuda na momento ku tin mester di buska ayuda. Anto esaki ta algu ku nos ta kere den dje. Dus nos instrumentonan semper a zòrg uno pa e mucha ku e hóben, pero nos ta mira e mayornan tambe komo algu importante, un partner importante. Nan ta esunnan ku mester sa tambe kiko ta e servisionan ku nos tin, pa asina aki nan ta esunnan ku por dirigí nan yunan na momento ku nan no por ta ei. Por ehèmpel, dor ku nan tin ku laborá, ku e mucha aki por buska e ayuda ku e tin mester tambe. James, mi kier di bèrdat felisitá bosonan Boso binticuatro aña, cu boso cumpli binticuatro aña mas y mucho mucho mas, pasobra e ta tuma un team profesional y organisacion y fundacion y plataformanan cu ta traha cu nos muchanan hopi pasenshi, hopi determinacion y hopi empeño pa asina aki nos saca nos muchanan dilanti, nos hobennan, pa nos por guia nan y semper bay, manera James a menciona algo hopi importante, cu una bes cu e mucha mester di nos, ora mi ta papia di nos, di comunidad, Nos t'ei pa yuda nan. Esei ta e parti mas importante ainda, ku na momento ku e mester di un man, tin un man pa yuda nan. Tin un telefon einan pa yuda nan. Un tres un telefon pa hubentud. Hopi danki di bèrdat i awe durante di ful e edishon nos lo ta bai ta kompartí informashon valioso huntu ku partnersnan rònt di telefon pa hubentud ku tambe huntu nos ta hasi e forsa ei pa saka nos muchanan dilanti, pa krea generashonnan ku ta bini ku por aportá na nos futuro. na nos desaroyo. Pa awor aki mi ke permiti un rato asina ki Jason nos bai ku videonan ku Telefon pa Hubentud ta provee nos tambe, videonan ku informashon valioso, videonan ku ta komparti lokual ku ta e pensamento tambe di nos muchanan, nos hobennan i kon a nan tambe, nan perspektiva di wak mundu i kiko tur nan ta pensa hopi bes. Nos ta komparti esaki ku bosonan, aki rato nos tin mucho mas, despues di esei nos sikologa di kas i despues nos ta kontinua ku mas di nos edishon spesial awe. Welcome to Fundashon Telefon pa Hubentud Aruba. Since 1999, we've been the pillar of support for youth aged 8 to 24. We stand out by including teens as volunteer counselors, a choice that's been a remarkable success. Recognized both nationally and internationally, We're proud members of Child Helpline International since 2004. Dial 131 for free since 1999. And now, we're just a click away. Connect with Telefon pa Juventud through email. Chat with us anonymously. Email us anonymously. Or call us. One click away in our 131 app. Visit our website or meet us at a lecture and workshop projects. And now, introducing our new logo, symbolizing our commitment to evolving communication to be everywhere and anytime. Remember, your voice matters. You're not alone. Reach out to 131 because we're here for you. Artíkulo 35. Sekuestro i benta di mucha ta prohibí. Gobièrnu mester hasi esfuerso pa prevení esaki. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia, manera nos a splika den tur e otro dos segmentonan, over di memoria, pero nos a papia di varios tipo di memoria si boso ta kòrda Nos a menshoná korto plaso, largo plaso, sensorial, episódiko, entonces un kantidat. Awe nos ta bai sigui riba lokual ta e konsenshi di nos, lokual ta e nivel di konsenshi, e tipo di memoria ku nos tin n'e konsenshi, ku ta fantástiko, manera mi a bisa, e serebro ta algo enorme, bunita, nos tin tanto kos den e serebro aki, anto i no solamente esei, sino ku tin asina tanto funshon. Bo tin por ehèmpel e memoria implísito. Kiko esaki ta? E ta esun ku ta mester e esfors, dus e parti di forsamento di konsenshi pa rekuperá kualkier tipo di informashon di nos serebro. Imaginá bo, por ehèmpel, kòrda di mara bo sapato, esei ta un memoria implísito. Awor bo tin e memoria eksplísito òf esun ku ta deklarativo, i esaki, por ehèmpel, hopi biaha tambe ta den e parti konsenshi, pero ta rekordá e respuestanan Òf e preguntanan di un eksamen. Na e momento ku nos ta den un tèst i nos ta rekordá esaki, e numer òf e numernan di telefon di otro hende, esei ta por ta deklarativo i implísito. Tambe nos tin e memoria retrospektivo, ku esaki ta rekordá nos pasado, pa rekordá kada punto di lokual a pasa, e traumanan, òf si nos a bai un restorant, òf si nos a nos a nos a pasa Tres kuater aña na un lugá spesífiko, anto bo ta rekordá esaki. Bo tin tambe e memoria, hopi importante, prospektivo. Ora nos pa no nos papia over di e memoria prospektivo, ta esun ku ta optené informashon, algo ku a sosodé, por ehèmpel, si nos a bai na un dentista òf e diferente tipo di memorianan ku ta relashoná entre si, ta hasi su mes, por ehèmpel, Memoria episódiko, ku ta esun ku ta e episodio di un memoria di largo plaso, pero e memoria ku ta un biografia òf algo di un storia, i e memoria semántiko, manera nos a splika mas dus den e otronan, pero mas tantu e prospektivo ta esun ku ta lokual ta pasa na e momento i nos por, manera bo bisa, un bishita na un dòkter ora nos tabata mas chikitu i asina susesivamente. Mi ta spera boso a gusta tur e simannan aki di lokual ta e temanan di memoria. Danki un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Danki Mitzi pa e informashon i nos ta kontinuá awe mainta riba e dushi dia aki djaluna un tempu hopi dushi Danki Dios e solo ta tiki skondí tras di e nubinan, e lo keda fresco asina aki pa asina ki nos selebrá awe Dia di Derechonan di Mucha i un dia hopi importante pa nos tin tambe den kas huntu ku nos Jeanette Richardson den e parti komo persona di kordinashon di Mensenhandel en Kinderenhandelen. Ta algo ku bo ta tene hopi di dje, poko tempu den cinema nan ta tin un bunita pelicula ku no a logra wak, pero e ta bi e ta konta e storia di bidanan real, kon muchanan ta Keda hòrtá pa sniki hasi trafikashon ku nan pa pa otro pais ku tur eseinan, pero no kere Aruba ta asina chikito i esaki ta sosodé aki na Aruba tambe, ta bèrdat? Wèl, pa e ta sosodé ta un palabra hopi grandi, e por sosodé. Ban bisa esei, p'esei tambe Coordinashon, Coördinatiecentrum Mensenhandel Mensensmokkel Aruba tambe ta bezig ku esei. Manera a wòrdu bisa nos mester informá nos muchanan hopi bon Pasobra e peliger t'ei. I vooral door ku e trafikashon, e grooming ku nan ta usa hopi ku muchanan a kambia eigenlijk di e forma físiko den direct kontakt na e plataforma digital, via online, via internet. I door di esei ta hopi importante pa nos ta informá nan ki peliger nan tin i ki ta e risiko ku nan tambe por bira un víktima di trafikashon di hende. I p'esei den augustus nos a kuminsá ku un kampaña ku ta yama No kai den trampa. E si, por ta ku bo a wak e ta available riba nos website, pero nos ta us'el tambe na e skolnan komo parti di e pakete edukashonal pa informá nan ku no tur kos ku ta zona bunita ta bunita, no kos ku ta mustra bunita ta bunita, pasobra tin peliger vooral den e plataforma digital ku na otro banda no ta e amigo ku bo ta spera, e por ta un hende adulto, E por ta un hende ku kier mal intencion ku bo, por ta un hende ku kier logra di haña bo na un otro kaminda pa por eksplotá bo den e forma di seksual òf di labor. I p'esei nos nos tambe ta streef pa muchanan ta hopi bon informá ku nan tambe por papia ku nan mayornan. E mayornan tambe ta haña un parti den e kampaña ei ku ta bisa e kon pa papia ku bo yu. Kon si momento ku bo yu ta bisa algo over di mi tin kontakto ku un persona, mi no ta konfia, bo e gevoel ta un tiki straño, papia ku nan, splika nan i si tin algo ku bo ta pensa hey por ta ku el a bai bastante leu kaba, bo por kontakta e Coördinatiecentrum tambe pa yudansa. Exactamente. Ta importante pa bo tin hopi konfiansa ku bo yu i bo yu tin hopi konfiansa den bo. Entonces esei ta sumamente importante den e relashon ei. Pa nos papia un rato tiki di en principio di e e departamento aki te awo, kiko ta e retonan ku boso a eksperensiá? Want ora nos a kuminsá na binti binti, bo sa e tabata nèt promé ku covid, dus ya esei tabata un un challenge kaba ku nos mester a enfrentá. Pero eigenlijk for di idee ei nos a krese bastante, nos ta den formalisashon. Esaki men ku ya gobièrnu tin un departamento na su despuesto pa hasi e trabou aki i esaki men ku ya nos ta bezig ku tres tarea ku ta informashon, esaki men ku hende ku ta pensa ku nan mes por ta un víktima di trafikashon òf nan sa di un situashon òf un persona, nan por mèlda serka nos i ora nos ta zòrg pa uiteindelijk e tim di investigadornan ta hañ'ele pa investigá e kaso. Nos ta hasi edukashon manera mi a menshoná e kampaña bandi e kampaña grandi di Habri Bo Wowo ku nos tin i nos tambe ta hasi e asistensia na víktima di trafikashon. I den esei nos tambe tin un parti speshal pa víktimanan menor di edat. I esei ku men pasobra ya nan no ta mesun kos ku hende adulto, right? Nan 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 nesesidatnan por ta diferente, e manera ku mester papia ku nan por ta diferente. Dus den e SOP ku nos ta traha, e Standard Operating Procedure pa asistensia na víktimanan di trafikashon, nos tambe tin un parti apart pa muchanan i tambe pa hende ku tin un licht verstandelijke beperking. Pasobra nan ta gruponan ku no ta mesun kos ku un adulto. E trauma pa un adulto kaba ta hopi erg, pero pa muchanan e por ta algu diferente atrobe. Nos isla ta vulnerabel pa esaki? Sí. Nos ta vulnerabel, meskos ku otro paisnan den mundo, pasobra e ta sosodé tur kaminda. E manera bo sa, tin biaha mi ta duna e voorbeeld, mi yu tambe a lanta ku su cellphone den su man, right? Nos generashon ta diferente, nan no ta konosé otro manera. Esaki ta nan manera pa komuniká ku otro. Esei ku e ta bon na un manera pasobra nan sa hopi, nan por buska hopi, pero tambe tin e peliger den djele ku nan ta konektá ku hendenan robes i nan no sa i hopi biaha nan no ta realisá tampoko kon peligroso esei por ta. Dus ya e ta diferente for di nos tempu i dor di esei e risiko t'ei i nos mester ta bon prepará pa enfrentá e risiko. Awe nos ta un dia hopi special caminda nos ta reconociendo e derechonan cu nos tur tin como hende grandi y tambe mucha, specialmente muchanan cu ta esunnan mas vulnerabel. Con importante e rol di boso departamento ta hunga specialmente den esaki? Wel, e ta, e ta natuurlijk un, un, un manera pa yuda, ban bisa esei. Esei por ta bijvoorbeeld ku telefon pa hubentud ta haña un notisia di un mucha ku ta bisa bo sa ami ta den un sierto situashon ku nan por ripará, hey, e ta zona manera trafikashon di hende. Esei ta un, dus e ora nan por mèld e dor na nos pa nos por sigui ku e investigashon si en bèrdat esei ta e kaso. Ban di esei natuurlijk si mi ta bai di e kódigo penal. Den e artíkulonan ku ta toka trafikashon di hende pa muchanan, e parti di manera kon el a wòrdu hasí no ta aplikabel. Esei ke men ku bevorbeld si bo tin un mucha ku a wòrdu transportá den un outo pa al final duna servisionan seksual, kaba bo por chacha e persona ku trafikashon di hende. E ta un tiki mas fásil kompará ku e feit manera un adulto. I esei ke men ku banda di esei ku nos por informá, eduká natuurlijk na skol, pero tambe asistí nan momento ku ta nesesario, esei ta e parti ku nos ta hasi komo Coördinatiecentrum. Sa hopi biaha nos bisa Aruba ta hopi chikito, e kosnan no ta sosodé manera ku nos hasi e pregunta kaba si nos ta vulnerabel, si nos ta vulnerabel. Pero realmente ta tin momentonan ku boso mester a aktua? Ainda no ègt. Nos tin sierto informashon sí ku ta drenta, bijvoorbeeld despues di e kampañanan ku nos ta hasi, i ora hendenan ta bai kuminsá pensa i nan ta mèld sierto kosnan sí ku nos ta evaluá ku nos Intel Unit ku ta spesialisá den kasonan di trafikashon i kontrabanda di hende i nan ta bai wak si en bèrdat e ta un kaso di trafikashon òf kontrabanda i si nos mester aktua òf no. E si ta asina di biaha e team táctico di polis ta worde informá pa nan por haci nan trabou. Te aina el a keda den informatiestadium, esei ke men ku te aina nos no tin un kaso ku ta echt un menor di edad envolví den e kaso di trafikashon di Ta hende. sinti ku nos tin un bon frontera pa esaki, especialmente pa sali i drenta? Bo sa pa trafikashon e frontera no ta den diskushon. Si bo nos ta papiando di kontrabanda si, I esei tambe ta un kos ku nos ta wak pasobra bes en kuando tin menor di edat ku ta bin riba boto. I esei tambe tòg ta un kategoria ku ta ya un risiko pa algu otro por ta, pero tambe nan tin mester di mas protekshon di nos. Esei ke men ku huntu ku un par di dienstennan nos ta bezig pa wak si nos por traha un protokòl apart pa e kategoria aki pa prevení kiko a pasa den pasado, ku eigenlijk niun hende sa presis kiko pa hasi ku e menornan di edat. Ta papiando over di gezagen, ta papiando over di e situashon ku e muchanan ta aden, si nan ta bin ku nan mayornan òf no, etsetera. Pero nos mester ta bon prepará paso e risiko ta ku ya tur kos ta sosediendo den mundu, ku den futuro nos ta haña mas muchanan ku ta bin por ta sin mayornan mes riba un boto i ora bo mester tin algu in place pa aktua. I esei ta den proseso eigenlijk. Esei ta den proseso i mi mester bisa pasobra tin hopi mas instansia ki nan awe ku nos tin un bon koperashon ku nan ku tambe ku nan nan ta nos ta trahando afspraken den ramo di e SOP pa nan ta yuda nos tambe den sierto kosnan pasobra bo por por ta prepará pero no pa tur kos. E esei ke men ku bo tin mester di e yudansa di tur di nan pa huntu nos ta krea eigenlijk un vangnet pa e muchanan ku ta eigenlijk den peliger den krisis. Hopi bon, hopi bon mes mi tende esaki. I durante e kurso di e programa aki nos tin hopi di e instansianan aki ku a keda invitá pa kombersá i kada unu di riba nan tereno i skuchando palabranan di Jeanette ta bisa ku tin un bunita koperashon di un team, no? Un team pa hasi esaki paso no ta tur kaminda bo por tin hustisia, bo por tin e derecho di telefon, e ta e ta e ta asina vulnerabel nos muchanan mester tin hopi wowo pa wak tur kos. Korekto, i esei ta rekerí ku nos ta traha huntu I den nos geval nos a krea e hub, e Humanitarian Organizations Platform, ku nos ta papia regelmatig kon nos ta yega na esunnan ku ta den risiko, pasobra realistikamente nos no ta topa ku tur hende. Nan tin un otro grupo di hende ku nan por aserká i nogmaals pa nos e no ta importante si un persona ta dokumentá òf no. Momento ku un persona ta un víktima di trafikashon di hende e ta sobresalí tur kos. Dus esei ta hasiel posibel tambe ku. ku nos por traha ku e dienstennan, ku e instansianan pa nos ta yega na un punto ku e importansianan ta pa yuda e persona. I nos komo gobièrnu tambe, komo departamento di gobièrnu, nos tin e ròl den esei pa yuda tambe hasi nos parti den esei. Hopi bon. Pa nos konkluí e parti aki, si tin un hende ku tin pregunta òf ku kier sa mas informashon, e mester bai dirèkt serka bosonan òf e por bai via un otro instansianan? Tur dos ta posibel. Nos ta hasi tur kos habrí. Tanten e informacion ta yega uiteindelijk cerca nos pa nos por proces'é den e situacion cu ta ta toca traficacion di hende, pa e ora na fin e team tambe por traha cu nele. Pero nan por yama nos libremente riba nos hotline cinco nebe dos tres dos tres un of via nos info cu ta info at cmmaruba dot com. Si bo no ta corda esey, djis bay riba e website di Habri Bo Wowo, di eynan bo ta haña. Si, Habri Bo Wowo, pasobra ya deel twee ta uit, bo sa. Y tambe ta hopi interesante, e ta algo cu no ta realisticamente sucediendo na Aruba, pero e ta toca tambe e mundo di sex scams, cu tambe ta algo digital cu hende ta worde explota y esey tambe ta un warning pa Tur di nos hende ku e por sucede den e kas net ban di bo e bo no ta ni Bo no ripara. sa mes. Bo no sa mes. Hopi bon. Jeanette, hopi hopi danki Di pa nada. comparti e tiki informacion aki den e tempo aki. Ta hopi importante sa cu tin hende pa yuda bo cu tur cos riba nos dushi isla Aruba. Nos ta chikito pero nos ta grandi den hopi informacion ta bo sali buske. E ta fácil pa bo yega. Si bo no por yega na kinan, bo ta den un kaminda bo ta yega na informashon. Danki, Jeanette. Di nada, danki. Nos ta awe, dia 20, Dia di Derechonan di Mucha. Telefon pa Hubentud ta prepará algun video, ma nan kos a pasa awor e sumamente interesante. Nos ta bai kompartí bo ku otro bunita mensahe ku ta drenta pa bo, pa asina ki bo ta konsiente di dje i nos ta sigui ku Rosetna i nos ta bèk djis ki rato ku muchu mas. Artíkulo 22. Na momento ku un mucha a hui i bai un otro pais, e mucha mester haña protekshon i yudansa. Tin diferente organisashon speshalisá ku tin hopi konosementu tokante di refugiadonan. E organisashonnan aki ta yuda un mucha buska su famia. Welkom un bia mas den nos parti di Movishon. Mi nomber ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching, situa na Dakota Shopping Paradise. Awe mi ta bai mustra boso kon bo por train bo upper body sin tin equipment. Dus Sin bo mester bai gym, sin bo bo mester tin dumbbells, hasi kos kompliká. No. Easy, easy, easy. Ki nos ta bai hasi ta? Nos ta bai usa nos mannan mes, ya? Anto mi ta bai mustra boso tres moveshon, movement, ku bo por hasi. Anto abo ta disidí kon bo ta kuminsá. Mi ta bai hasi awe ocho ripitishon. Pero segun bo ta hasiel bo por improve mas segun abo su situashon. Ok? Mi ta bai kuminsá. Promé ku tur kos di mes nos a warm up un tiki kaba. Laga nos kader vanuit ku nos a warm up kaba. Anto nos ta ban traha riba e promé ehersisio. So bo ta habri bo man afó i bo ta bai habri i sera. So bo ta bai keda ku bo brasa e mesun largura di bo schouder, so schouderlengte. Yes, boso no ta bah'é akinan, no, aki riba. I nos ta bai uno, habri sera, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho. Very good, boso a sinti a caba. I bo ta bai cambi'é awor. Bo ta cuminsa atrobe ocho bia. Ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos y uno. Did you feel it already? Nos ta bai p'e di tres ronda. Ban p'e. And go. Uno y dos, tres, cuatro. Cuatro mas. Eso! You feel it? Ami si! Hopi bon! Ok, dus esei ta e promé. Ok, dus abo ta disidí kuantu bia bo ta hasi el e repetishonnan. Rekomendabel por lo ménos ocho. Ok, e next one. Bo ta bai habri bo man afó atrobe, all the way out, i nos ta bai. Draai. Yes. Ok, nos a ban e ocho. And go. Ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos, uno. Ban bek. Dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho. Yes? So esey ta e next one. Anto esaki bo por ripitiele. Ami ta haci tres bia awe. So nos por habri man afo. Yes? Nos ta trahando e upper body. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho y draai otro banda. Ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos y uno. Ok, relax e brasa. Nos tin un mas. Abre man afo atrobe. Hopi bon para stret. Pecho ariba and go. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho y cambia atrobe. Hopi bon, you're doing great. Tres, dos y uno. Shake e man un tiki. Yes, bo ta bay sinti, bo ta trahando foral e parti di bo brasa, pero ta. Y nos ta bay haci un mas. Bo ta bin cu bo mannan asina. Yes. Anto nos ta bay habri y cera. Yes. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, very good, seis, shete y ocho. Ok, un bes mas, habri cera and go. In and out. Dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete y ocho. One more time, ban, ocho. Habri cera. Cora bon, hala rosea, in and out. Great job. Cuatro mas. Tres, dos y uno. Very good. Eso, shake it out, shake it out. Anto como ta stretch e brasa. Tene mannan. Gonna stretch it a bit. Very good. Relax, mannan ariba. Ah, great job. Y laga bay. Ok, con nos a sigui cu e brasanan? Un great workout, simpel. Y bo ta wak nan, bo no tin mester, mester tur dia di bay gym como un excuse semper pa no workout. Na cas of akinan, den aire liber, un dushi manera pa bo haci bo exercise diferente. Osea, un tiki, ya, un tiki mas creativo y esey tambe ta yuda pa bo por keda mantene esaki pa un longer term. Ok? Danki pa sintonisa un bia mas corda bon. Haci movecion no solamente pa bo baha peso, haciele pa bo stress menos, pa bo tin mas energia y pa bo ta mas feliz. Danki pa sintonisa, nos ta wak otro next time. Y tur djaluna Rosetta ta presenta e parti di movicion. No solamente e parti di movicion ta importante, pero tambe e parti di come saludabel ta importante pa tur famia. Y su programa a start sali for di siman pasa cu ainda abo por join e aña aki ainda pa asina aki bo tin un healthy lifestyle. Contacto Rosetna. Hunto cu nos, nos ta continua mas den nos edicion special awe dedica na derecho di nos muchanan. Un dia cu nos ta para keto como pais Aruba reflexiona riba esaki tambe, pero tur e plataformanan, organisacion y fundacionnan cu ta traha hunto na bienestar di nos muchanan. Nan ta nos futuro. Nan ta e sueno cu e dia di mañana tin take care di nos pais. Y con anos ta traha pa asina aki nos tin un plataforma, organisacion y fundacionnan stabil y concreto pa haci esaki? Wel, nos tin diferente organisacionnan awe cu ta join nos y fundacionnan tambe pa asina nos presenta parti di locual cu ta nan trabou na sali na vanguardia di nos muchanan y nos hobennan. Awe Amy ta acompaña mi pa asina den nomber di Pan American Development Foundation ta conta nos un poco di nan tarea y nan trabou Mas ainda den un temporada nos ta bisa mundu den e crisis manera nos ta para keto ra di papia di dje di diferente desaroyonan ta tuma lugar rond di nos y con e mucha ta worde afecta y con nos por yuda nan. Amy danki pa acompaña mi den edicion special. Bon dia Xiomara, danki pa e invitacion, contento di por ta awe pa papia riba un topico asina importante, asina impactante, manera cu Xiomara bisa, mi ta bin den nomber di Pan American Development Foundation cu ta un organisashon humanitario internashonal ku pa mas di sesenta aña kaba, ku ta para pa e protekshon i desaroyo di personanan vulnerabel rònt di mundu i aki na Aruba nos ta traha hopi serka ku personanan vulnerabel ku un enfoke spesífiko sí riba migrantenan vulnerabel riba nos pais. Manera ku Xiomara a bisa un gran parti di e personanan aki ta menor di edat, ta mucha i atrabes di nos partnernan e ora ei nos ta ehersé nos trabounan pa por yega mas serka di nan i nan ta bisa na ingles bridge the gap ku falta. Kon boso ta yuda nan, Amy? Bueno, Pan American Foundation ta traha atrabes di nos partners, dus no ta tur ora nos ta hasi implementashon direkto. Dus por ehèmpel nos tin Vene Aruba Solidaria ku ta nos partner prinsipal ku tin La Casa del Venezolano kaminda ku nos ta finansiá e ora ei nan programa di aña. Parti di nan programa di aña ta duna huiswerkbegeleiding despues pa e un kuminsá pa e muchanan i tambe pa hóbennan. Nos ta duna asistensia sosial legal tambe, nos ta duna lèsnan di idioma. Nos sa ku un di e retonan grandi pa personanan ku ta bin di afó bin biba na Aruba pa buska un mihor futuro. Un di e partinan di mas difísil ta e idioma, ambos papiamento i hulandes. Dus tur e servisionan aki ku ta wòrdu brindá atrabes di nos partner Vene Aruba Solidario ta kompletamente grátis pa e personanan aki ku si tin mester di kualkier ayudo. Por ehèmpel, mi ta bai duna un ehèmpel, si nos ta papia di derecho di mucha aki na Aruba nos tin leerplicht, dus tur mucha e ta aksesibel pa nan bai skol. Sinembargo, Nos tur sa tambe ku tin diferente preisnan ku mester paga awendia pa ku esei pa un mucha por ta eksitosamente matrikulá. Den kasonan asina, pa no hopa op un debe, atraves di Venearuba Solidario nos ta hasi e pagonan aki, tambe materialnan nesesario pa asina e mucha aki por sinti su mes ku konfiansa i bon ekipá pa por ta presente na skol i despues di skol e ta haya guia i sosten personalisá na su edat i na su kapasidat tambe. Awe parti di ilegalidat tambe ta bin dilanti, Amy. Lamentablemente nos sa ku hopi serka di nos, Venezuela den e kaso kinan, ku ta esnan ku ta hayando hopi mas ayudo ku otro nashonalidatnan i ta lógiko ku e situashon eyanan ta pone tambe ku hopi ta sali fi nan pais buskando un mihó porvenir. Pero den esaki tambe kisas yegando i no tin e rekursonan kompleto pa por ta legal ta hasi ku hopi bes Famianan completo ta es nan estadia ta kinan ilegal y den e ora nos papia di famia ta muchanan. Con boso nan ta interveni den esaki? Con boso nan ta yuda nan pa nan por cana e caminda legal? Y mi esey tambe ta parti di loke boso ta haci? Bueno, prome cu mi contesta esey, un parti bunita di e derechonan di mucha no ta mara si bo tin e status regular of no. Esaki ta konta pa tur mucha, dus manera ku Jeanette tabata konta tin biaha ku nan ta yega Aruba den formanan iregular atrabes kisas di lancha manera nos ta konosé den notisia i esaki no ta hasi ku e protekshon no ta yega na nan òf ku nan no meresé esaki. Den kasonan ku nos ta yuda personanan ku status iregular, p'esei mi ta menshoná ku nos ta ofresé servisionan legal pa asina duna nan tambe e informashon nesesario kiko ta e kamindanan ku nan por kana, pero lòs di esei tambe kiko ta nan derecho, pasobra nos tin derechonan humano meskos ku nos tin derechonan di di mucha ku ta hasi ku apesar di bo status bo tòg tin esaki i hopi biaha e grupo aki manera ku Jeanette tabata bisa nan ta kai komo un grupo di risiko pa eksploitashon, trafikashon, abuso i nos tin ku tene kuenta ku e muchanan tambe ta pasa den esaki. Dus den kasonan asina nos semper ta dirigí nan na e kamindanan legal ku tin atrabes di nos servisionan legal, ku nos tin un abogado, nos tin un hurista den kas einan ku por splika nan kiko ta lokual ku ta e kadernan ku ta tin na Aruba atrabes di Dimas i osea nos tin hopi bon komunikashon tambe ku gobièrnu ku tambe ta komprondé ku na final di dia e personanan aki ta sigui bin Aruba i komo ku personanan riba nos islanan tambe tin e derecho di wòrdu yuda i mi ta kere nos tin un bon kolaborashon huntu ku tur e otro organisashonnan tambe manera ku CMMA, manera ku IOM, UNHCR ku t'ei pa salbaguardiá e derechonan aki. Importante ta ku nan sa ku tin derecho i esei ta hopi bes. Nos ta sinti ku manera e parti di eksplotashon ta drenta lugá ta pa falta di informashon. Ta e parti ku nan no sa ku nan tin derechonan, as a matter of fact tur ser humano, no muchanan so. Pero atrobe ku e falta di informashon ke nan ta pone ku hopi bes nan ta kana otro kamindanan en bes di buska e status atrobe pa legalisá nan mes i pa nan por tin derechonan di biba, traha etcetera akinan. Serka bosonan nan ta haya tur informashon Unda nan tin ku bai pa haya informashon? Por ehèmpel, Casa de Venezolanos, e nan ta un di e locationnan ku nan por reach Amy òf tin mas lugá? No, sí. Bou di PADF, manera ku mi a menshoná, nos tin nos partner primario ku ta Vene Aruba Solidaria. Por kòntakt nan atraves di nan Facebook, tin tur e informashon. I tambe e ta yama La Casa del Venezolano, pero e ta La Casa para Todos. E ta pa tur persona ku ta pasando den situashonnan hopi difísil i papiando di eksploitashon, miéntras ku e mayornan ta andando den status iregular i e difikultatnan ku nan ta enfrentá, bin seka nos, bin seka La Casa del Venezolano i tambe mira ki oportunidat tin pa bo yu e ora ei. Pasobra nos komo mayor, kada paso ku nos tuma, semper nos tin e yunan den mente. Dus nos kier duna un man pa ku esei, pa asina garantisá ku nan tambe por ta eksitoso aki miéntras ku nan ta na Aruba, pa nan por ta bon na skol, pa nan estado emoshonal, sosial, mental tambe ta protehá, pasobra ku nos tur sa ku bo sa pa muda di un pais bin un otro tin hopi hopi reto pa ku e ambiente sosial, kultura, idioma, amistat, famia, e ta hopi i No tin ningun motibo pa un persona, especialmente un mucha, un hoben, carga esaki su so. Dus por semper tuma contacto cu Vene Aruba Solidaria a traves di nan Facebook page, por lo haya tur e informacion y nos mas cu claro semper ta ey tambe pa sostene esaki. Amy, e algo hopi bunita mi ta haya cu bosonan ta haciendo esaki ta yuda por ehempel e muchanan cu hopi bes nan no tin culpa di nada y nos ta wak bisa ey nan por ta di otro pais. Esei no tin di haber, pasobra e derecho di mucha ku ta hopi ankrá tambe den nos konstitushon, den nos leinan ku nos ta parti di esaki tambe, ta papia di e mucha ei di unda parti ke bin, di kualkier kolor ke ta, religion, kualkier status, e tin derecho riba edukashon, e tin derecho riba vivienda, e tin derecho riba un bida trankil. I esaki ta kisas hopi bes nos ta wak situashonnan na Aruba ku bo ta puntra bo mes hopi bes dikon e mucha no ta na skol, dikon e mucha no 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 ta bai ku desaroyo, pasobra atrobe pa falta di informashon i ta perhudikando un hoben ku kisas tin un futuro masha bunita mes Amy, pero nos tin ku yuda tambe den duna informashon. Nos tin ku yuda esnan ku ta bin buska un mihó porvenir pasobra nos ta lubida no ke dia di mañan bida ta dal buelta e por ta abo. E por ta bo famia. I aki ta unda boso ta hunga ròl hopi importante pa pa 60 aña kaba Amy ku boso ta hasi esaki. I den e kaso lamentable kinan nos sa ku awor aki e kantidat di hendenan ku ta bini di Venezuela ta hopi. E situashon ta pone ku nan ta saliendo pero atrobe e ta konta pa tur hende ku ta pasando den un situashon asina Amy. Sigur ku si, i manera Xiomara ta papia atrabes di informashon Asina nos ta haya nos konosementu, nos ta mas ekipá, bo ta haya e konfiansa pa sa presis kiko bo por hasi. Dus nos tin vários seshonnan informativo, ambos pa mayor tambe, dus si tin mayornan eyfo ku kisas no ta sigur kon pa guia nan yunan, tambe por bin serka nos atraves di Vene Aruba Solidaria pa haya mas informashon, i no djis solamente legal, sosial, pero tambe komo mayor, den ròl di mayor, Nos semper por siña, mane bo sa bo tambe ta mama, kada etapa ta bin ku su retonan, nos tin ku keda eduká nos mes i espeshalmente ora ta den un situashon vulnerabel ku bo ta sinti ku bo ta bo no sa kon mas pa anda òf kon kiko ta e kaminda pa kana, laga nos duna bo un man pa asina e mucha e tambe mi gusta kon Xiomara bis'el pa e mucha ku por tin un futuro hopi bunita mirando tantu oportunidat ku Aruba ta brinda no djis nos muchanan pero tambe di afó. Caminda cu bo ta contribui asina di un forma asina balioso. Sigur cu si. Amy, danki na bosonan tambe. Danki na e bunita trabou cu bosonan ta haci hunto cu partnersnan tambe. Pasobra pa mi tur mucha ta e simia cu Papa Dios kier pa su mundu continua. Y no mester tin ningun discriminacion di unda mucha ta o laga. Bo sa cuanto di esnan cu haya oportunidad na Aruba a bay scol, a biba kinan y e dia di mañan ta profesionalnan den nos comunidad ta stima Aruba manera nan prome cas. Manera cu nan ta sali y representa y defende Aruba, esey ta gratitud cu nan ta duna bek un pais cu ta duna nan e oportunidad. Ban duna nan oportunidad, ban forma muchanan y hobennan hecho y derecho. Sin worry di unda of ken e ta. Danki Amy. Danki. Aki rato nos ta bek den nos edicion special, nos ta conta cu mas di nos invitadonan rond di e tema derecho di nos muchanan, pero mas ainda e voz di nos muchanan cu tin cu resona. Si un tata of mama of tur dos mayor di un mucha ta biba den exterior, nan mester tin e posibilidad di por bishita otro of biba serka otro. Si un mucha pidi permit pa e ta huntu ku su mayornan den un pais, gobièrnu mester duna mas pronto ku ta posibel kontesta riba e petishon. Den e mundu di lei di kompetensia, un meta krusial ta pa kombatí formashon di kartèl. Kartèl ta stroba kompetensia hustu dor di konspirá huntu en bes di kompetí ku otro. Kompetensia ta floresé ora kompanianan ta kompetí aktivamente pa gana e lealtat di e konsumidornan. Kompetensia husto ta resultá den mihó produkto, preis mas abou i asina ta benefisiá e konsumidor. Pero ora komersiantenan ta konspirá huntu en bes di kompetí ku otro, nan ta forma loke nos ta yama kartèl. Miembronan di un kartèl ta partisipá den diferente kondukta antikompetitivo. manera stipulashon di preis, divishon di merkado, manipulashon di destaho i interkambio di informashon komersial sensibel. Stipulashon di preis ta un akuerdo, verbal òf eskrito, entre kompetidornan pa hisa, baha òf mantené un preis na sierto nivel. Akuerdonan asina por hisa preis, limitá òf asta prevení kompetensia. Ademas, kartelnan por eliminá konkurensia dor di dividí merkadonan òf klientenan entre nan mes. Esaki ta limitá selekshon di konsumidor i oumentá preisnan. Manipulashon di destaho ta tuma lugar ora kompanianan ta konspirá ku otro den nan oferta riba invitashon di un destaho. E kartel ta manipulá e proseso di destaho pa eliminá kompetensia i hisa preis. Miembronan di un kartel por interkambiá informashon komersial sensitivo pa purba antisipá e akshonnan di e otro miembronan. Interkambio di informashon komersial sensitivo por limitá kompetensia. Aruba Fair Trade Authority ta kondusí investigashonnan pa deskubrí akshonnan ilegal di kartel. Nan por imponé sakshon manera but te ku un miyon florin òf den algun kaso 10% di entrada total di e aña anterior. Pa raportá kondukta prohibí òf pa haya mas informashon, bishitá afta punt aw òf manda nos un email via info at afta punt aw. Aruba Fair Trade Authority ta krushal pa kompetensia husto i protekshon di e konsumidor. Ban sigurá un merkado husto pa un i tur. Nos ta kedan bek pa asina ki nos continua cu mucho mas. Nos tin hunto cu nos Fundacion Respetame den un bunito programa cu nos ta presentando awe, especialmente dunando realce na e derechonan di tur mucha. Muy importante. Hunto cu mi mi tin Sheneline Cruz. Con ta bay Sheneline? Bon dia, con ta? Sheneline, Fundacion Respetami, un organisacion cu tin basta aña caba na vanguardia di e derecho di nos muchanan yawe mas cu nunca. Si. Fundashon Respetá Mi Tei awe, nos ta purba di, como ta bisa, educa y concientisa e pueblo di Aruba tocante derechonan tambe, vooral den e temporada aki. E meta principal di Fundashon Respetá Mi ta preveni abuso di mucha. Con nos ta haci esaki? Nos ta haci esaki door di duna charla na e muchanan, di siña nan kico por, kico no por, kico mag di pasa cu nan curpa, kico siña nan cu nan por bisa algo, cual tambe ta den e parti di derechonan, dus ora cu algo ta pasa nan cu nan no ta gusta, nan por bay cu un persona di confiansa. Ademas di esey nos ta purba di educa tambe e mayornan pa concientisa nan kico eigenlijk ta abuso di mucha. So hopi bies nos ta pensa cu abuso di mucha ta abuso sexual so of nan a bati e bont en blauw, anto e ora ey nan ta Pensa abuso di mucha, pero tin hopi mas tipo di abuso, por ehempel negligencia, negligencia emocional, fisico, tin abuso sexual, tin abuso como ta bisa emocional tambe. Dus tin hopi tipo di abuso y nos ta purba di preveni esey door di educa. Con e experiencia di bosonan ta? Kico ta e. Kasonan ku ta bin dilanti, kasonan kosnan real. Pasobra tin hopi aña kaba nos ta diferente programanan akinan na nos mainta nos ta papia di general. Pero hopi biaha tin biaha nos no ke touch e e situashon general of e situashon real kiko ta pasando aden. Kiko ta loke boso ta eksperensiando ku ta bisa wow e ta pasa na Aruba? Sí. Di mes e parti ora ku bo ta skucha e parti negativo di abuso seksual e ta koi mas ku bisa atenshon. Mas atenshon. Pero loke nos ta eksperensiá hopi biaha ta e parti di e negligensia emoshonal. Dikon? Pasobra vooral den e seno familiar ora ku tin un divorsio E muchanan ta keda eigenlijk nan so. E mayornan ta bringando kontra otro òf nan no por komuniká bon ku otro, anto den esei e mucha no sa unda pa bai. So e no kier ta infiel na e mama, e no kier ta infiel na e tata tampoko, anto einan bo ta habri hopi kaminda pa nan bai afó di kas, pa nan bai buska atenshon serka otro hende. Bo ta hasi el e vulnerabel e ora ku hendenan ta probechá ku. Nan ta sinti nan so ku nan falta e e kariño na kas kese nan pasobra e mayornan ta bezig den nan bo sa den nan problema. Otro kos tambe ku nos ta ripará hopi ta e parti di ya nos tur tin ku traha na Aruba i awendia tur dos mayor tin ku traha anto kiko ta pasa e muchanan tin ku bai por ehèmpel un traimerdia òf nan tin ku bai un krèsh òf si no e plaka no ta yega nan tin ku bai keda serka famia òf serka un konosir. Anto kiko esei ta hasi? E ta hasi ku e muchanan ta vulnerabel pasobra si bo ta bai lag'é por ehèmpel gewoon si ka un konosir e tin chèns pa wòrdu mishi òf abusá seksualmente tambe. Entonces esei tambe ta kosnan ku ta pasa na Aruba. E ròl di plaka ta un ròl hopi grandi no den tur den tur komunidat tur kaminda awendia ku nos ta pensa kosnan ta birando i mas i mas karo. Pero e cuido tambe ta birando caro. Sí. Ki ora bosan ta cay den e discusion? Wak, anos ta traha mas preventivo. Dus nos ta purba di alerta na prome cu e pasa. Di mes si tin un situacion pasando, anto boso e comunidad acerca nos, nos ta guia nan na unda nan tin cu bay. Por ehempel, si tin abuso pasando, actualmente nos no ta bay cera nos porta bisa, ey nos ta pasa preventivo so no, nos ta bai guia nan den e proseso. E komunidat ta tumando kontakto ku bos no? Si, wak, serka nos e ta mas simpel pa bin ku si bo bai por ehèmpel mi ta menshoná un instansia gubernamental. Dikon? Pasobra einana e ta un tiki mas Como bisa legal, bo sa un tiki mas formal asina, entonces ka nos nos por guia bo prome a, nos por bisa bo no e caso aki, e tipo di abuso aki mi lo conseha bo bay por ta bureau sostene mi, nos bisa bo bay voogdijraad di biaha, a purba di comunica entre boso mes, o bay por ta boso mester tienda di educacion pa yuda boso cu e parti ey. Entonces esey ta nos rol mas cu ta verwijzend y. Nos ta guia nan den e parti ei, pero e no ta un kos ku nan ta binse ku nos, anto nan ta haya un guia trayektoria largu. So nos ta focus hopi riba pa e kosnan no pasa dor di konsientisá. Kon kon hopi bon prepará boso ta pa ku esakinan? Boso hendenan, boso trahadónan, kon bon prepará nan ta pa esaki? Pa un kaso di abuso? General, si. En general, den tur abuso, nos ta hopi bon informá, nos ta ègt, nos ta bai purba di yega tur kaminda di konferensianan, tur kaminda asta si mester bai afó pa siña mas. Tambe nos ta zòrg pa nos tin tur e toolsnan nesesario serka nos i si no, nos ta traha ku otro partnersnan tambe. E ta hopi importante pa benader nan tambe pa nan bin yuda nos den e parti aki pa i no dis bo sa purba riba bo so. Partnersnan na Aruba, otro fundacionnan, instancianan ta hopi importante tambe pa nos. Hopi importante. Boso ta un organisacion boluntario? Si, nos ta un organisacion no gubernamental. Nos ta depende e ora ey di donacionnan. Nos ta depende tambe di voluntarionan cu ta yuda nos. Pa hiba informacion mas leu pasobra actualmente nos ta dos persona so trahando den Fundacion Respetami pero nos tin un cantidad di voluntarionan cu ta bon prepara cu a haya un training extensivo di nos y cu anan tambe por bay den comunidad y sigui duna e informacion necesario pa preveni. Cuanto tempo Janely mes ta trahando cu? Ami a cuminsa recien, mi a cuminsa na september, mi a gradua na binti binti en social work. I mi a traha na Bureau Sostené Mi Prome Kesei. Dus einan bo ta traha dirèkt ku abusonan di mucha, anto awor ke mi a bai na e parti preventivo. Dikon e kambio pa un tiki personal? No bai un tiki personal. Mi ta kere i mi ta kere tur trahadó sosial sa esaki ku trahando ku abuso di mucha bo no por keda largu. E kasonan ta hasi un peso riba bo. Anto mi ta kere bo tin ku tuma E ta bon pa bo ruler. Ruler. Dus ami lo konsehá tur hende hasi esei. Ya ku ta un organisashonnan boluntario mi ta kere yora boso por swift hopi mas fásil. Sí. Mi ta spera. Sí. Kada. Mi lo rekomendá esei. Sigur, sigur. Aha. Mensahe di awe di parti di boso nan? Di parti di nos ta enjoy e dia. Apart ku tin kosnan ta pasa na Aruba, tòg nos ta pasa bon tambe. Tin muchanan kontentu, tin muchanan ku ta lanta bon. I si bo tin mester di informashon, por pasa serka nos anytime. Hopi bon. Masha masha danki pa kompartí esaki ku nos. I manera despues di tur Entrevista nos tin un video masha special bon prepara especialmente pa asina ki trece conciencia di e derechonan di nos muchanan cu nan tin enormemente. Ban wak esaki, despues e break nos tin mas di nos invitadonan p'e dia di awe. Artíkulo diestres. Mucha tin e derecho pa duna su opinion na diferente manera. Esaki ta enserá ku muchanan mester por buska informashon pa asina nan por forma nan opinion. Pero semper nan mester respetá derecho di otro hende. Pues no por zundra òf insultá un hende. Bambu ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin tempu a bira moderno. Awendia Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá? Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe Online Token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon dikon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. I den nos edishon spesial awe ku nos ta konsentrá riba derecho di nos muchanan, di nos hubentut. Nos ta hopi agradesido tambe na Telefon pa Hubentud Sherman, espesialmente ku a hasi parti e produkshon awe huntu ku tur e partnersnan, huntu ku tur esnan ku ta kontribuí na trese informashon, na traha preventivamente, pero tambe na traha ku tur informashon i hèrmèntnan nesesario pa nos forma i lanta muchanan, hóbennan den nos komunidat. Baluarte na dia di mañan. Hendenan ku ta laga marka, pero un marka positivo atras. Anto p'esei awe ta importante nos para ketu riba e derecho, e leinan eksistente ku tene i kon di momentonan nos ta wak mundu kompleto den situashon poko kritiko den sierto paisnan i nos no ta bai muchu leu. Por ehèmpel un ratu pasá nos wak di Venezuela ku muchanan. Hopi bes ta mas vulnerabel, asta adulto mayornan. P'esei awe nos ta papia un poko riba nos muchanan i kon nos na Aruba ta traha huntu, pasobra union ta hasi forsa Marushka, e ta hopi importante huntu ku bo kolega awe nos para keto i nos papia un poko mas riba nos leinan ku nos tin, kon nos ta renforsá esakinan i ki nos ta wak tambe premirá pa futuro ora ku nos ta papia riba derecho di nos muchanan Marushka. Xiomara, danki pa pa invita nos awe mainta hunto cu Telefon pa Hubentud. Si, anos ta di UNESCO, ento kisas ta bon pa mi conta algo di kico UNESCO ta actually. Nos ta un organisacion di Nacionnan Uni cu tin e mandato pa traha instrumentonan di norma riba riba e e diferente topico cu ta educacion, ciencia, cultura y comunicacion y informacion. Ora mi bisa Normanan, mi ta referí na konvenionan, na rekomendashonnan, na programa i asta riba nivel di aktividat. Esakinan lógikamente tin un alkanse global ku e meta ku kada pais ta kontekstualis'é den su pais pa e por ta e tin un balor agregá dependé di situashon. E ora nos ròl pa ku por ehèmpel konvenio di derecho di mucha ta pa nos duna sosten na su ehekushon, sea ta riba nivel di UNESCO, por ehèmpel den edukashon, ku tambe tin un konvenio di no diskriminashon i su rekomendashon kon e ta wòrdu ehekutá. Tambe bo ta wak ku ora tin un krísis, osea e ta e tema di awe, i krísis ta amplio pa UNESCO, e ta konflikto armá, pero e ta ora kaba tambe loke nos ta wak atake online riba plataformanan. Ora kaba mi kolega lo splika un poko mas di esei, ta kon bo ta respondé na krísis. Dus bo tin e parti ku bo mester semper prepará, kiko esei ker men, por ehèmpel den edukashon, i ora ku e krísis a bini kon bo ta aktua. Nos ta wak ora ku ta tin pandemia, ku skolnan mester a sera, e UNESCO ofisina na Karibe a traha training pa maestro ku por duna nan sierto, ya, skills pa duna lès digital, por ehèmpel, asina ei pa kombatí un poko di e impakto di e krísis. Nos ta wak e meskos ku ora ku tin guera, kon bo ta garantisá pa muchanan por sigui haya enseñansa i pa e gruponan vulnerabel ku konstantemente ta eigentlik den un lucha. Esei ta mas o ménos kiko UNESCO su ròl ta i e instrumentonan ku ta yuda pa sostené ehekushon di derecho di mucha ta riba tur e áreanan. Pasobra e prinsipionan di e derecho di mucha ta pa no tin diskriminashon, nan mag di haya un bida yená ku pa nan desaroyo i importante pa nan viewsnan di loke ta eigenlijk nan bida tambe tene kuenta kuné. P'esei hopi importante pa maske kiko nos hasi pa e konvenio tin un sierto fleksibilidat manera ku nos ta wak pa eranan nobo nos dilanti tambe haya nan wòrdu inkorporá den dje. Nos tin e Futures Literacy ku muchanan tambe tin ku siña kon mi ta wak futuro na manera responsabel i kiko ta e maneho ku mi ta hasi, mi ta tuma awo dor di gobièrnu, dor di organisashonnan, kiko mi ta hasi pa mi por bai hopi bon om ku es. Pero Marushka, nos ta, esei mi ta hasiendo e pregunta aki, nos ta bon para riba e tereno akinan, vooral ora nos ta papia, por ehèmpel, mi ta bai menshoná esaki, ora nos ta papia riba nos leinan eksistente, loke nos tin kaba, Si esaki ta sufisiente, si nos tin reforsá nan, pasobra situashon i atraves di añanan kosnan ta kambia. P'esei kisas na e 54 ora esaki a kuminsá i despues 59 esaki a wòrdu kambiá te na 90 otra bes esaki a wòrdu inkorporá. Kada bes bo ta wak ku tin ku kambia pasobra e konfliktonan, e krisisnan, e problemanan ta kambia atraves di aña. Nos ta bon pará awe si nos tira un bista En general na Aruba, Marushka? Wak, nos ta parti e konvenio, Aruba ta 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 ehekutá e konvenio i e ta un framework amplio ku bo por interpretá hopi kos bou di dje. Esei ta importante pa bo keda up to date e manera ku bo ta manehá kuné, loke bo ta konsiderá bo no un biaha bo hasié anto einan maneho ta kaba, bo bista ta keda mester keda wòrdu ampliá ku e era nobo, manera ku James a duna den su introdukshon i esei ta e parti importante. Si nos bisa esei ta skol ta esaki so, kultura ta esaki so, anto e ora bèrdat nunka no ta bai ta sufisiente. Pero si bo want'é dinámiko i bo keda, bo por bo ta keda relevante. E ora esei ta e kaminda ku mester bai. I bo kolega ta bai un tiki mas amplio tambe? Sí, riba Bibi, riba e komunikashon i informashon. Sí, ami ta e spesialista di komunikashon i informashon na UNESCO Aruba. I nos ta wak ku hóbennan Tin kasi tur mundo riba nan cellphone, no? E ta drenta tur minuut, seconde, basically. I nos nan tin hopi awor aki focus focus riba e oorlog na Gaza, no? Anto e la drenta ja den nan mente, den nan discusionnan, e ta ja nan ta sinti hopi vulnerabel mi ta kere. Anto e parti crisis den esei ta cu nan tin hopi mas informacion cu antes, no? I mas lihé. Anto mi ta kere nos mester prepara y nos ta yama digital skills basically, pero tambe media y information literacy. Nan mester sa con nan por anda cu tur e Informacion cu nan crisis ta y haya, no? Ja. Claro. Y hopi bes tambe e opinion cu nan ta forma door di informacion cu nan ta haya. Si ta un formacion eroneo, ta un formacion concreto, ta un formacion cualkier ke ta, Esaki tambe por trece cierto, por ehemplo, bo ta wak paisnan, por ehemplo, Hulanda ta haci constantemente raporta riba esaki, pasobra bo ta wak un cierto tambe discriminacionnan cu ta bin rond di esaki, e tema, kende si tin razon, kende no, y esaki ta pone cu e hobennan ta sinti presion tambe di nan. Awoki ta importante kisas cua pais, di cua pais bo ta bin, pasobra nos ta wak e ora cu si ta hende di conflicto bo ta. Anto esaki ta un forma atrobe di trece discriminacion, cual atrobe E no ta e miho forma kisas atrobe pa e muchanan pak an un situacion den crisis. No. Corecto. Y Xiomara, pa mi añadi na esaki, nos ta wak cu ora nos papia manera cu Bibi menciona media information literacy, cu antes bo ta puntra bo mes, ta corecto loke mi ta lesa? Pero awe cu artificial intelligence bo tin cu bay mas leu. Ta corecto loke mi ta wak, loke mi ta tende? Pasobra e inteligencia artificial ta haci posibel caba pa bo tin Tur tipo di fake news, pero tambe den potret, den video, den stem. Dus ban pone e guera of conflictonan, e violence cu bo por haya, ta birando cada bia mas amplio y ta exigi pa nos ta mas refina den nos con nos ta Y nos acapara nos ta cu bay esey. riba e parti virtual, no? Vooral e parti atrobe cu kisas e e e a mi ta yama nan e hendenan cu ta gara e muchanan, Dor ku e muchanan ta chat kuné pero atrobe inteligensia artifisial ta asina amplio hoendia i ku teknologia ta asina avansá ku ta por ta un adulto ta kombersá ta chat ku e mucha pero bo ta wak e den su screen e ta wak un mucha e ta skucha stem di un mucha anto tur e konan aki ta ta menasanan ku awendia ta kambia kompará ku binti trinta aña pasá ku no ta eksistí e tipo di menasa ei. Meskos ta trobe kon bo ta exposure un mucha riba e plataforma sosial. Ki tipo di hende bo ta atraé ora bo exposure bo yu? Ke men tur e konan aki ta kosnan, ta menasanan nobo, ta situashonnan nobo ku nos tin ku forma trobe leinan nobo tambe pa protehé e mucha di e menasanan nobo aki nan Korekto, tambe. korekto. P'esei ta hopi importante pa bo keda bij, bij wijze van spreken, ku bo maneho. Pasobra e no ta stòp aki, no. E ta bay keda bira mas i mas. Ke men bo tin ku bai akapará, bo tin ku bai hasi algu ku nele. E diálogo, p'esei anos semper ta bisa, e starta e diálogo over di tópiko, tur e Pero tópikonan. interesante ku nos na Aruba tòg nos ta up to date, nos ta kana e kamindanan atrobe ku nos tin e derechonan aki ku ta hasi el atrobe firme pa nos kana ariba, nos tin una pa kana, pero dis pa mi klausurá e parti kinan. Por miho? Semper, mi ta kere semper esei. Pasobra anos, nos a bisa un di nos lebanan ta kiko hóbennan mes kier wak, no? Ke men mester inkluí nan mas mihó den den kalidat, pero den kono ku nos ta lubidá komo adulto tin biaha. Dus, Pero mi ta kere tambe ku e koperashon, no? Ku tur e fieldnan ku UNESCO ta aden, enseñansa por ehèmpel ta hopi importante. Pero mi ta kere no solamente pa hóbennan mes, pero tambe pa henter e komunidat. Mi ta kere nan mester sostené tambe i nan mester siña tambe, no? Komo mayornan, komo komo. Un esfuerso intergeneracional e ta. Pasobra hóbennan ta parti di komunidat, meskos ku mas bieunan, adultonan, anto e kon bo ta kooperá entre generashonnan ta super importante pa pa por logra e metanan. Mi ke gradisí bosonan tambe pa e trabou ku bosonan ta hasi i pa asina aki tambe mi ta kere ku e parti komunikashon ta hopi importante. Algo hopi importante nos tin cu corda, e ta tuma un comunidad pa lanta un mucha. No algun plataforma, no algun fundacion, no e enseñansa solamente, pero un comunidad pa lanta un mucha. Entonces esey ta hopi importante cu awendia nos por tene nos mes bezig cu informacionnan corecto, pero tambe cu guia y formacionnan di plataformanan manera Telefon pa Hubentud, organisacion, fundacionnan cu ta guia bo pa asina aki hunto nos por crea atrobe hoben i muchanan di bèrdat e dia di mañan ku ta kontribuí na nos pais. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. Masha danki. Danki. The best things in life are free. Asina ta? Uhum. Bo sa, for e dia ku m'a baha ku penshon, mi ta eksperensiá e momentonan presioso den mi bida mas konsientemente. Mientras tanto, mi a akumulá un bahul di tesoro ku rekuerdo sin igual. E dia djawe mi ta gosa e amor inkondishonal di mi nietonan. Hunto nos ta keiru den mi outo klásiko i sa fli manera ántes. Un bunita kombinashon di ayera i awe. Dor di a invertí den mañan, awe mi ta gosa di felisidat. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. A kuminsá traha candy canes na aña 1670. Un direktor di koro na Alemania a parti peppermint sticks na muchanan durante nan aktuashon pa asina e muchanan por a keda keto. Dor ku e hunta di e koro a reklamá ku komo mangel no ta apropiá pa den misa, e direktor di koro a pidi e persona ku ta traha mangel pa traha e mangel aki den forma di un wandelstok. Ta kambia e peppermint stick ku ta un palu stret pa unu ku un kurva manera un wandelstok. Esaki ta simbolisá e wandelstok di un kuidador di karné òf pastor i na Hesus e bon pastor. E ta un referensia religioso i ku e hunta di koro a akseptá. E candy cane original tabata den kolor blanku. Rònt di aña 1900 a agregá e strepi kolor kòrá riba e mangel candy cane. Prácticamente na parti final di nos edicion special awe dedica na tur mucha, especialmente derecho di nos muchanan ta keda mundialmente reconoci awe, anke no ta tur caminda nan por disfruta di esaki. Pero Sigur sigur nos mester tene cuenta esunnan cu por ban haci esaki. Y hunto cu nos, nos ta cera e programa cu James na cabes di Telefon pa Hubentud. Un bunita dia pa boso. Sigur, sigur. Hopi contento. Mi nem a bisa caba di un dia special pa nos. Y tuurlijk nos ta gradicido tambe na nos mainti Tele Aruba pa e oportunidad aki, pero tambe pa mustra e importancia di e impacto social cu Tele Aruba nos mainta tin den e caso aki den nos comunidad. Pa nos e no ta kaba, aktualmente nos ta bezig ku aktividat ku mucha i hóben tambe, ku tambe ta doelgroep di nos organisashon i asina aki durante ful e dia nos lo ta bezig meskos ku tur dia eigenlik. Solamente tin algo èkstra riba dje ku ta Dia Internashonal di Derecho di Mucha i tambe ta dia ku nos ta kumpli aña. I pa boso dos tambe mi a trese un regalo, esaki ta pen di e logo nobo di un tresun. E ta un logo ku dia nuebe di novèmber último el a wòrdu revelá dor di Prinses Beatrix. Anto nos ta sumamente kontentu i honrá ku e bishita i tambe ku el a presentá e logo nobo na Aruba i tambe internashonalmente i esaki ta un di e instrumentonan ku ta bai. Korekto, korekto. Hopi bon, hopi bunita, hopi bunita. I esei ta un di e instrumentonan pa prepará e organisashon pa e siguiente bintisinko añanan. Sigur, i nos ta hopi agradesido na boso. Ami ta bisti di mi di biaha. Sí, mi ta bes pen wak. Nos ta hasiendo nos best pa bisti ele pasobra mi ta sinti mi hopi honrá ku boso bishita, James, ku ful pero tur boso partnersnan tambe ku a kompañá nos awe, pasobra boso tur ta hasiendo un tremendo trabou na nivel internashonal i lokal ku informashonnan valioso ku bosonan ta brinda awe mainta. Nos ta wak nos ta bisti un dis aki pasobra ke pega, pero mi ta hopi agradesido na boso pa boso semper ta ta tei i tei. Pa nos muchanan. Ami semper ta bisa bosonan ta e orea, boso ta e wowo, boso ta e guia ora ku nos komo mayor no por tei òf esnan ku ta enkargá ku e mucha durante di dia no tin horea òf ta okupá, bosonan ta esunnan ku semper bai a sa di ta e guia, di ta e mayor e ora, edukador, e informashon ku boso ta duna nos muchanan. Bo sa Xiomara, bo ta bisa asina bunita. Na e momento ku e mayor no por ta ei. Nos sa ku tur dos mayor, hende homber i hende muher ta traha ora aki. Esei ta pone ku tin oranan durante dia ku e mucha ta sin supervishon di un adulto. Anto pa e mayor ta importante ku e sa ku na e momento ku ami no por ta ei, mi por dirigí mi yu un kaminda, mi por dirigí mi yu den e kaso aki na e 131. I enderdat mi a bisa tambe, tur e partinan bo ta mira ku nos tur ta sinti ku nos no ta kla, nos tur ta sinti ku nos tin ku sigui traha pa Tur mucha aki na Aruba y esey tin te maken tambe ora cu bo ta bisa ok mi ta cera samenwerkingnan cu ta localmente pero tambe internacionalmente cu ta keda yuda bo den e desaroyo di esaki. Entonces esaki ta asina importante pasobra nos tur kier pa tur mucha y hoben riba e isla di Aruba por desaroya su mes, su talentonan, su fantasia mas sigur cu ta posibel. Anto tin nan ta nos tur kier yega eigenlijk. Y mene nos ta bisa e tema di awe Children in Times of Crisis tin hopi tumando lugar riba mundo actualmente y cu nos ta sinti nan? Si nos ta sinti nan, pasobra nos ta depende di mundo. Nos mes a crea eigenlijk e parti global pa primeramente pa cu nos economia, dus e ta mishi tambe cu tur otro cos y nos mes ta keda prepara nos mes pa esey tambe. Hopi bon. Hopi danki James na abo na full bo team di Telefon pa Hubentud, especialmente Sherman cu mi ta gradiciele pa hopi hopi aña di cooperacion y nos ta Sigur, keda ku e koperashon ku bosonan. Pasobra pa mi importante ta pa nos trese semper informashon pa tur nos mayornan, tur nos edukadornan, pa komunidat kompleto i nos muchanan, nos hóbennan. Danki Van, danki James. Nos ke desea bo un felis dia awe. Bon siman, tur kos bon, gosa di dje i nos ta topa djarason ku un otro programa spesial. Bai bai.